А, так, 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 так. А, микрофоммор арас деп. Аҥараҕа олороммут. Так. Үтүө киһиннэн барыгытыгар өссө төгүл. У, иккистээн буна бааты көрөбүн. Так, всем здорово, всем привет. Вот, если кто не понимает по-якутски, всем привет, диэххэ. Так. Бүгүн киһи буоллаҕына миэхэ үрдээх испытательный күн диэххэ сөп. Тоҕо диэтэххинэ, мин буоллаҕым билигин хайыахтаахпын. Хайыахтаахпыный? Тугун ыахтаахпыный? Мин буолла билигин кофе иэхтаахпын, хэптэ, ыалым оругум. Сыал-сорук диэн биэхэ буоллаҕына кофе. Ким элбэх кофе иһэр, ол киһи буоллаҕына, ол киһи туох буолар? Ол киһи дьоллоох буолар. Тоҕо диэтэххинэ, таҥкалыырга буоллаҕына, буодарай буолуохха наада. Тем более билигин аай утуйан турдум. Так, вот это маннык кырдык маннык гыныахха. Уонна буоллаҕына, оонньуубуту, оонньуубутугар киирэбит. Оонньуубутугар киирэбит, уонна буоллаҕына көрөбүт, смотрим, короче. Биһи буоллаҕына хаамай, хаамай, сыалбыт сорукпут тем буоллаҕына кранвагынан оонньуохтаах. А, я мод не установил. Мод надо устанавливать, да? Или без, без мода оонньуубутту. Туох диэн мод нужен, не нужен? Плюсики в чате, кто, а, кто, а, кто думает, что это самое, нужен мод. Ну, чтобы посмотреть БН8 и так далее, и так далее. Как мы еще иду баран ту куханнык, баран ту хайдах Установка мода а, где-то, где-то, сколько там? Ну, она быстрая же, да? Короче, где-то 2 минута им болар буола баар буола, дигинэ. Без мода. Мод надо диэбиттэр, без мода диэбиттэр. Дигинэ мод эмиэ надо. Миэхэ даҕаны как бы мотивация курдук буолар, а? Тоҕо диэтэххинэ мод диэн тугуй диэн? Мод диэн это показывает, например, манна бойдаргар ВН8 ген оннук маннык көрөргөр. Мин бүгүн күннээх холобура бу үс үс бой оонньообутум. Бүгүн үс бойдаахпын. Процент побед, конечно же, биллэн турар 100%. Мин хотторор сөбүлээбэппин. Хаһан да хотторооччум слив диэни билбэппин. Аайака да туода. Уонна буола сердухам 3609, 3700 сердухалаахпын. Это из трех боев. Бүгүн күннээххэ. Ну, это из трех боев. Это такое себе. Че, давайте, а, надо того диэбиттэр мод. А, не надо мода. Че, давайте тогда без мода. Так и быть. Так и быть. Ну, как-то мне неудобно дигинэн без мода. Мне неудобно, а вам удобно. Ладно. Так, маны буоллаҕына холбообуппут, эки плюшка буоллаҕына холбообуппут, плюшкабыт иин барыта бэлэм. Бу хатана Хараминска барар. Давайте кредит хайыхха. Давайте вот это, и вот это вот, и вот это вот подрубаю. Так, игра көстөр бүттэ. Көстөр, чоҕуна бардыбыт, бастыгы бойбут ноччоҕуна. Мин манна буоллаҕына хайдах гынабын диye. Кранвагыммар буоллаҕына бастаан көрүөххэ туохпутун. 50% побед баара буолуоҕа. Хэттуон, хэттуон аҕыс буойтан. Это очень плохо. Сердуха у нас 2405. 2405. Хин хин таһаардым бу кэнники күннэргэ. Бу 2405-и бүгүҥҥү ыалбыт 2600 инкин хатыххана хотя бы. Хэп сыалбытынан. И меткабытын ылыктаахпыт. Биоһун ыала 37 надо 65 гыныхха надо. Ну, такой вот, такое вот себе счастье диэбит Огнетушитель бар, он огнетушитель ох. Огнетушитель бар, он огнетушитель огнетушитель ох диэн ыарахан. Ча маннык гыныхха, маннык гыныхха. Угу. Биир огнетушителлаах, биир буоллаан, если что, туохтаах барабыт, кофе с выпечкой гыныхпыт. Огнетушитель эмиэ да наада курдук, тоҕо диэтэххин бу таанка умайар быһыылаата. Турбонагнетателинэн барабыт. А так, а так буоллаан тохтуур ут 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 еще кутте. Олар оҥорон иһиэххэ кырдьык даҕаны. Э, баһаҥа В смысле? Хм, ото маарын оҥор курдук этим маны. Хайда ду. Бу бастакы ыларым наада наада ду, наада да хуох ду биллибэт. Непонятно, хэпте. Бу буоллаҕына хайыыр, хайыыр диэххэ. Прочность ходовой, скорость поворота шасси түгэни халайар буолабын быһалаах. Ол аата бу буолла хэтте бырыһын сохранению набранной скорости. Гынан баран оччоҕуна биһи салайарбыт халайарбыт бытаан буолар. Бу манна туттуу да хуохха дьигинэ гамма к сохранению набранной скорости эмиэ наада дииллэр. Бу наада ду наада буотаҕын билбэппин чаһырыттан тыыппаппыт. Онтуутун урут оонньоон кэлбиппит. И не такое мы видали. Оонньоон оонньоон кэлбиппит. Давайте вот это. Угу. Бардыбыт. И первый бой. Так, чётко ролик таһаарбыккын диэбитиҥ Кайдо махтал, не надо мода, модов не надо, а, здорово всем, дороба, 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 т т т т т т үтүө киһи танкист доҕоттор диэбит Петр Герасимов, Петр Герасимов киирбит буола ол аата үчүгэйгэ, ол аата туох баар буоларый, ол аата баҕар челлендж баар буолуон сөп. Звук суох, саҥам суох, аһа этэйни өйдөөттүбүт, не надо мод диэн тугуй, билбэттэр. Мод уларытар теле, потом на рыбалку не ездили, да, Зохан? А потом на рыбалку не ездили. Оттон хуэхуох соторутааҕыта барха дьииппит гынан баран Ну, рыбалка развивает канал, гынан баран То на меня монтаж ты хаайыха надо. Не знаю, такое себе. Эниги бириэмэ хуохпуппун. Как-то так. Так, билигин буоллаҕына биһиэхэ бастакы буойбутугар онустарга эрэ буолбакка тохсустар эмиэ бааллар. Тохсустар туохтарый биһиэхэ азылыктар. Угу. XV-мыт муоппут суох, биһи билбэппит, хайа хайа дьоннору кытта оонньууларбытын билбэппит, төһө крутойдарын, төһө крутой буотахтарын эмиэ билбэппит. Мы вообще без понятия, с кем мы имеем дело. Дело труба, диэн буолар, хэпта. Труба зовет. Как бы такое. А, икки бабаха бар. О, икки бабаха. 705А, Кранваген. Шарфутур, шарфутур. Ага, Т-55А, тайп, тортила. Шарфутур өллө. Тоҕо түргэнэ. Хас буолла? Биир мүнтэ да олорбото. Хүббэ аҕыс күндэннэн уже биир шарфутур өллө. Бабаха рулит диэн буолар. Хүббэҕис сөкүндөнньөтө ити уол. Э ох, хүббэҕис бытах хас 30 38 38 сөкүндөнньөтө. Ну, уһун баатык уһун баатык онньото ити уол. 38 сөкүндэни быһа бойга олордо. Для него это очень долго, и все, его нет. Ити? Ах ты тварь, кран... Так, бибара үс үс ытыттан биир үс ытыттан биир снаряд киллэрдибит, ол аата улахан тугуй достижение. Кранвагенҥа это Улахан достижение. Вообще улахан достижение, хэпта. Книга Гиннеса, рекордов Гиннеса уруйукка хэп. Кранваген попал из трех снарядов. Ай, канако, таптым ди. Что такое? Что это такое? Ну, я не знаю. Кранваген такой вот. Он иногда попадает, а иногда не попадает. Это все по настроению. Тохто-тохто, манна чуй баки кэллэ, аһылык кэллэ. Огромный жирный медведь шалунишка. Эпта. А, блин, ну как так? Ёп, посмотри. Бүтэр киммер. От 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 хит хат. Хата миини пат каддар. Дикти баа киһитейди бу. Кто ты воин? Ну странный такой человек. Вроде бы хыллы хайы. Оны быкабын тоқтатары болды бу. Не хотой нади бак курдуга мен көрдөхпүнэ. На! А как так? Не надо! Ытыма пока. Мин пока хынньаныам. Э, мигин бутак, мигин бутак, ну-ка! Тугунна меня ехать чумос! Ах ты ту! Ну все, это была его роковая ошибка, декап. Он разозлил Зохана. Э, блядь! Ну, Кранваген, что ты такой? Даунский танк. А, блин, ну как... Как... Как по... Как последний лох играю. Вот, теперь уже нормально. Так, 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 ну, испытали, да, манна? Так, кранваген едет. Назад, назад, назад. Блин, ну... Конечно, пробития не хватает. Леопарду хватает, а мне не хватает. Так, ну ладно. Ну ладно, будем играть от, от башни, от башни, от башни. Как правильно будет, я не знаю. Мне плевать, как бы на это. Леопард кутумари ноко. Мине иннен каккон старгына мине. Эн өлө оҕус, онтон буоллаҕына. Айгым. Эйигин броня оҥосту. Эптэ. А, можно вот так вообще. Э, хим биир өлөбүнэ маннык турдахпына. А, кинилерге кырын таққын өлөрүн миигин. Вот в чем дело, понимаете, да? Блин, ну, я не знаю, я не знаю. Хотуохпутун надо. Ну, это хотор от, от ваших лайков зависит. Будет много лайков, у нас будет победа. Ну, это точно. Если люди активно прожимают лайк, мы тогда должны всех распотрошить на мелкие кусочки. Это. Унижать мы должны. Например, так а вот он... А, 705, а! Ты чё такой борзый, а? Ты что, лайк не поставил, да? На тебе тогда! Вот удах пат бутарей. Блин, хаһан эмит хотутар буолан дуохту. Почему у тебя пробития не хватает, а? 705 еще един мехол отай нади батти хата. Мин бар, блин, уже нади, да. Нет, блин, тварь! Она артатор. Кадда кадда бу блин, тугум хуга ме куһаҕан бит. Без мода куһаҕан бахаддар. Так. Аны куоппуту буолуохха сөп. Кэллин кэллин таҕыстын чөйдүк. Таҕыстын. Онтон дьэ кэллэ таҕыста. Хап. Эху. Блин, миин артаалары билигин онтукам онтука куттанан турабын. Ну это слив получается, да? Ну это слив, да. Аллара түһэ аллахпына балык аһылыга буолабын. Да точнее балык буолабын. Балык тыһа үрдээх буолааччык. Так, балыктаргыт аймахтыһыкпын наһаа баҕарбаппын. Оччоҕуна буолла мин таххаммын бу киһини ылыахпын наада. Аймах буолукум баккын балыктаргыт да оччоҕуна баһа аста. Таххаҥҥа хэриилэс диэбит курдук. Кырандаагым буллаан өр ба биллибэтэ улаата получается кини алларааннан барды быһылаах мана. Ну, у меня такое чувство. Чувствовалаахпын. Эпта. Внутреннее чувство. Я тоже человек, и у меня есть чувства. Хм. А где этот ублюдок? Я не знаю. Все почему-то знают, а я не знаю. Так, каяка. Тортиланы. Ох, мин наһаа манна таххыбат пока. Можем, можем еще. Доктор, ну-ка. Блин, а? А, меня пугает Кранбагом, потом Шар Футур меня пугает. Бу маннык турум чөй артаны өлөр бит олар наһаа буота. Мин точно кыайыахпын сөп артаны өлөрдөхтөрүнэ. Кранбагым мантан ойын таххын сөп. Тогда мне кранты. Понимаете, да? Так, тогда мне кранты. Кранбагын бербек кили барыахпын сөп гынан баран артаға тыгын сөп миигин оччоҕуна өлөбүн. Ник проверять. Чаһым ялама. Артаттан халабатын буоди. Пахай бики бит өллө. Манна хук кранбагын. Дело труба. Труба зовет. Так, айыққы шар футур онны көһүннэ. Э? Ам, шар футуру мантан көрө хатан көрөккө. О, аны мантыка бу дүйе таккы баты пушкада. Арбадагына. Нюанс алар бит элбэх. О, а я мог забрать. Ну, она вся слава досталась артоводу поганому. Билигин буоллаҕына итилер көрсүөххэ наада, аха. Кранваген суох манна. Блин, мне интересно. Вам не интересно, а мне интересно, где этот кранваген? О, мен хайдах бу манны иин көрсө барамын албыннаан өлөрүөхпүн баҕарабын эп. Чтоб он меня не пробил, чтобы я весь барабан ему раздал. Төһө былааҕын билбэппин хаатар. Давай бит буолла. Кранваген манаан аҕай олорор буолуохтаахханнары. Так, давайте успокоимся. Ыксаабаппыт. Еще 6 минута бар. Одна ошибка и ты ошибся. Биир сыыһын урдум даҕаны бүттэ. Бу манна шахмат курдук эптэ. Блин, биирдэ ыстым уже бүттэ. За это я должен поплатиться с чем? За это я должен поплатиться поражением. А, X, XV суох, что за... Что за ублюдки со мной играют, я не знаю. Ааттарын ааттарынан эрэ чувствую. Носорог диэн киһи. Это уже плохо. Если аата носорог диэн уже куһаҕан баҕайдар. Носорог, рог, рог плывет. Я живу, я лежу, все лежу. Он, он лежит, это. Бабаха. Бу кэллэ. О, он тоже шотный, оказывается. Көрдүбүт? Арта ыт. Артаға қалдым. Нет! Yes! Yes! Арталары кыды. Люта! Хитрым надо быть! Это ты даҕаны истибэккит. Терпение это, это победа. Эбит ол үүрэн бараҥҥыт уже басыгынан киирэн өлбүккүт буолуо этэ. Бабаха онно бар, ким онно бар. Ну пускай. Мин за артой погнал. Я хочу артовода убивать. Потому что арта для меня особо опасен. Эпта. Өсө бабаха бабаханы шутту. Бабаха тайпы тайхан баран ынара бабаха татаккан биһи бабахабытын. Хо бабаханы рахтан с расстояния мы можем. Ырыттыннар. Бээлери онну манны ускультыгы туу барты мин кенем оҥорон биэриэхтээхпин кинилэргэ. Бээлери быһаарыстыннар. Хайдаар гынна. Көрүөхпүт. Так, билигин мин буоллаҕына артааны Нет! Есть! Арыйан иһитини хайаатым долгуйдуннар диэмин. Нет! Индиэтим оны нет, как так? Что за что за даун? Инди буолуктааххыт. Хоруйан! По сценарию манна миэхэ остуолга ууруллар барыта. Эһи билбэккит буолла дии. Сценарийым маарын эбиэккэн туһуруйбутум. Хайдах киирсэрбин, хайдах буолуохтааҕын, туох буолуохтааҕын. Ну, уонна хотооһун уруоммут 4239 это мало. Надо было 15 тысяч надо было! Как-то так. Быын 8 хас буолбутун билбэппин. Муот холботторботоххут. Ну, первый бой такой вот. Так что, я думаю, лайк я заслужил. Хотя я не служил. Так, Дяра. Ну вот этого не надо, а, жнец. Какой жнец? Тух, куда ты жнец? Меня ваша на тух. Не колышет меня, какой ты жнец. Я Зохан, а не жнец. Сам ты жнец, септа. Так, о, блин, носорог, рок, рок плывет. Я лежу, я лежу, и на солнышко гляжу. Я не... Кто-то? Так, өйдөбөтүм ханна бар бабаҕата. Тыынчал тыытын тет. Ну ему повезло в этом бою. Астына дьэ буохта. Хампаан арыйбыт буолуохтаах браниктыаларын. Мама, папа, кэлин манна. Уолгут биэс тыынчан хайдым. Е! Впервые в жизни! Диэн баран ута браник арыйбыт буолуохтаах. Үөрэ сылдьар. Үөрбүт буолуохтаах. Но это ему повезло. Такое иногда случается. Так, процент побед 51 кынныбыт 2428. Блин, сердухабыт улааппата даҕаны быһалаахпытта. Ээ, тохтоор, 2300 этэ бүтті. Э, хас этэй бастаан көрбүтү. Так, үс, үс, түөрт бойтан үс тыһыынчаҕа 130 сердуха. Процент побед 100%. Это хорошо. Ну, почти 4К. Пока хорошо. Нормально все. Все нормально. Так, тугун ааҕыаххара не надо мода. Мод диэн тугуй, потом тохтоо тугунан тугунан оонньоотуҥ ол диэбиттэр. В смысле? Тугунан оонньоотуҥ ол да? Тимоф Тимофей тугунан эрэ тугунан оонньоотуҥ ол диэбит. А, бу бу иннинээҥи үс бойдар да. Билбэппин ханнык Супер Конь, Кранваген, ВЗ быһылаата. А, рыбалка тоже развивает канал, полевой модернизациялаатыҥ да диэбиттэр. Ага, полевой датым, а, это биирин оҥордум. Альберт, здорово, Альберт, здорово, Зохан, тащи бүгүн отой слив диэбит. Ага, ну у меня, как ты видишь, Алик, короче, түөт, түөт бойтан сүүс бырыһын пока что. Тю-тю-тю, улааннаҥар баппыт. Ага, итого ханна баар эбит балык диэбит. Рамира. М-м-м, ханна баар эбит да. Балык баар буолла дии. Булуоххарына Балык баар, оттон туохха? Хаха таска бааллар холура. Күстэхтэр уонна уонна кыракый алыһардар баҕас өлбөхтөр. Онно бардаххына бэһэ тим биир хим биир баар буолар. Элбэх. Ааска даже бу оҕото аҕай хонуктаата бар дьиппар алыһары хас быраҕыым аайы оонньотор это почти. Э, почти бутах сразу те оннук аха. Эп онну боллаҕына ону боллаҕына гынан баран кып-кыралар маннык. Ну, маленькие. Хостугун онно ыыталааһа. Барыта оҕолор, алыһар оҕолор бэппин детсадка баар кэлээ бар детсадтары учаастага кэлээппин хайдах оҕолорун детсадка биэрбиттэр улахан балыктар онтугалар буоллар мин детсадка тиийэммин оҕолоро таҕыстыы дьиэкки курдуһанаммытым өлүн балыктарбын төттөрү барытын ыыта эспитим. Вот. То зато отдохнули, там пикник, шашлык, машлык, туда-сюда. Семьянан бара дьиппит. Икки семья буолан. Бил табаарыһым эмээххин оҕотун кытта уонна мин эмээххин буолан бара дьииппит. Бары дьииппит. Конечно, правда, дьаалбытым, дэлби тоҥаалбытым. Вот. Онтугам малла оннук как-то так ааспыта. Мгм. Тахтар бастаан чааппын ааҕа иһим да. Дорообо зохон кроль буруҕа ответка ыытыахха наада диэбит. Татьяна Павлова. А что за ответка? Так, так, это что за ответка такая? Ответка ыытыахха наада. Туохха ответка ыытабытый? Татьяна Павлова, напишите, пожалуйста. Туох ответкатын ыытыахпытын билбэппит. Лайки прожимаем, ребята. Мин хэти түлэйин олоробун, точнее, Е25. Хаһан GTA-лыгын диэбит Прони Петров. GTA билбэтим ээ. Ну, нервная такая игра. Ага. Донаттан көрүөхпүт баҕар бүгүн бүгүн бу түүн кытаалыахпыт хотя бы үчүгэй бааты хотя бы да это 5000 хомуйдахпытына. Бэһэ кролик буруон аҥаардас стримигэр 14 000 хомуйбут этэ. Биһиги 14 000 ыйга хомуйабыт туһуохту. Оннук диэбит курдук. Они за стрим. Вот так вот. Настоящие стримера. Биһи диэн туфтааларбыт, биһи чуҥуоларбыт. Стримҥэ үс мөһөөх ыллахпытына улахан үөрүү-көтүү буолар быһылаах. Аа, хаһан гытыалыгын диэтилэр, аха, дорообо, бабаан, дорообо. Здорово, начальник Якутов соста, соста, э, состаковался с земляком-социопатом. Состыковался с земляком-социопатом? Кто такой земляк-социопат, я не понял. Манул, здорово. Начальник Якутов. Я не начальник Якутов. Я как бы стример Якутов. Состыковался с земляком-социопатом? Хм. А кто он такой социопат? Тем более земляк. Ты про кого? Ты про что манул? Акама тылан түүн статистикатын түһэрдим бүгүн турар күннэ турар күннэххэ. Аа, саҥа статистик, э, саҥа аккаунт быт это Алик арба даҕаны во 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 друзьяҕа добавляйдаабытым. А, хаска тылаатыҥ 15к диэбиттэр. Мгм. Ваш язык на татарский похож. Манул говорит, что наш язык на татарский похож. Ну, вы сами считаете, да? Ну да, может быть, может быть. Ага, чифа суох хаалым бу кыһын кэлэр ивеҥҥэ баар буоларын саарбах чиф тахсара тахсара буолуо үчүгэй оннук это таһаардаххына ахсыс үлэн тахсыа сейчас мин боһоруйан уһундук хайыыбын кофебын иһээтибин блин ото с концентрацией у надо мне надо поиграть на этот самый на туох тем более на результат вот поэтому пью кофе точнее допиваю АФК мис дорообо кирбиччэ лайкым батта баттыырыҥ буолла 907 баара аны чиф уонна ранний надо ага век играет тохтар бу бу важный дыры ааҕатыхха кто-то бартын ааҕатаатым А Кранваген еще и ну, такое себе, я не знаю. Он иногда хороший, иногда он плохой Кранваген, как бы. Он иногда попадает, иногда так бесит, что за 6 снарядов ты, у тебя 0 урона. Такое тоже бывает на Кранвагене. Этот танк, с ним ласково надо обращаться, как... Не знаю, как надо обращаться. То ли погладить его надо, постоянно чистить. За ним ухаживать надо, понимаешь? Поливать вот это водой надо и так далее, и так далее. Ну, поэтому кран, душ, как бы такое-такое. Ну, ему вода, ну, ему нужно уделять большое, огромное уделять надо внимание Кранвагну. Не будешь уделять внимание, он попадет в танки. Он вообще иногда кажется, что бумагами стреляет. И иногда вообще снарядов я вообще не вижу даже. Куда он стреляет, как он стреляет, я не понимаю. Вроде стреляю, и все, ничего. Воздух, даже в землю не, нету вот этого вот э, эффекта. Вот как-то так. Так, дорообо, братишка Дэвид, Александр Чучанов, дорообо, дорообо, лайк сразу, КСГО ответ, от, ответкатын. А, КСГО? А, Татьяна, он же... КСГО, он же просто испугался. Он... Мы победили его, потом он сказал, что у него нету людей, чтобы дать мне ответку. Я сказал ему, давай реванш, а он сказал, не хочу я реванш. У тебя команда слишком серьезная. Ну, как-то так. Испугался человек, испугался. Ну, он же кролик, он должен... Это... Он же кролик, это его обыден... обыденное дело. Испугаться. Что тут удив... Ничего тут удивительного нету. Кролик бро испугался. В этом я его не виню, это его природное явление. Вот. Испугался, испугался. Вот Блиц оонньоон диэбиттэр, зачем? И, и у меня и так этот э, туох баар. Да, давай погнали дальше. Угу. У меня это, так и так танком даҕаны достаточно. Зачем мне какой-то вот Блиц? Танком да Так, татарские, якутские, тюркские языки. Языки. Ага, дорообо Зохан. Фифа нюгун, да, фифа нет. Я вообще футболом не, не, не увлекаюсь. Я вообще... Э, бит, я ни одного футбольного матча никогда не смотрел. Ни одного за всю свою жизнь. В данное время. Мне футбол вообще не интересен. Людям всем интересен, а мне почему-то вообще не интересен. Сам, конечно, играл э, в детстве. Вратарем был. Может, поэтому ненавижу футбол. Ну, бегать надо туда-сюда, обратно туда, за одним мячиком там, бегать туда-сюда. О! О, донат! Это кто у нас? Победных бэф и точных выстрелов. А, Инкай, здорово, спасибо. Ну вот, Инкай молодец. Никаких претензий мы не имеем. Мы имеем донат от Инкая. Это что? Это круто. Это офигительно. Огромное Инкаю уважение. Итак, 121. Ага, давай, погнали тогда. Аппалла диэн ааха диэн турар Так, барыахха. Дорабы тохон дурдааҕы олорон кустаабакка ютуб көрөрскэй диэбит. Ого! Геликс Макс эмиэ таҥкылыыллар да? Аа. А Мартыныч кус ыытыы диэммин мин отой. Күн аайы кэтэс да кэтэс чаһыым диэки одуулу-одуулу көрдө постоянно на время смотрю. Утку он мне отправить или нет? Все время в ожидании. Это тоже плохо. О! 28, ты крут! Лайк тебе, жирный. Апта. А как я попал? Ну, в смысле? В смысле, Кронваген обычно же это не попадает по танкам. А тут я попал. 268, ты красавчик! Да. Да-да-да, дорогие друзья, Ушка сейчас в настроении. У него сейчас праздник. Наконец-то я удалю эту игру. И так далее, и так далее. 268. Ему повезло, Ушке не повезло. А где твоя гол голова, Ушка? Ушка-побрякушка. Так, давай. Короче, у нас некоторые это самое по-якутски не понимают, поэтому туда-сюда, немножечко по-русски, немножечко по-якутски будем вести стрим. Мы не эгоисты, мы дружный народ. Вот. Как-то так. Тут я, ну, на Кранвагене я вряд ли, вряд ли я попаду. Не, не, вряд ли не попаду, а вряд ли пробью. Это такое себе, да? Хотя, хотя можно было... Так, хайыахха. Бар бар, мэһэйдээмэ, не надо мин... Ага. Ну вот, Кранваген. Ну, вот за это я не люблю этот танк. Понимаете, да? Ты молодой человек, уберите свое это грязное, вонючее. А, а я могу пробить его вот здесь. Ага, все, отдыхаю. У меня отпуск на 17 секунд. Отдыхаю. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Тире-та-та-та-та. Так, супер конь. А мы сделаем из него не супер конь, а на тебе, понял, да? Фу, это. Потом еще. Привет из Якутии. На тебе. Ха-ха-ха. Лайки прожимайте, ребята. Как-то так и играю. Я слишком хорош. Я знаю, что я великолепен. Не надо мне об этом напоминать. Я такой. Я всегда был таким. Знаю, знаю. Тебя не похвалишь, никто не похвалит. На тебе, понял, да? Давайте что вот так вот сделаем. Черт побери, это кто такой Зохан Якут? Все спрашивают. А вот он такой человек! Нагибатор! Вот, блин, сам ты нагибатор. Быка, что ли? Или как? А не понял. Так. Ой-ой-ой-ой-ой, у меня сзади. Кто-то стреляет. Есть то, ага. Один выстрел. Давай, убивай его. Во, все хорошо. Что хорошо кончается. Вот. Есть то закончил играть. Это что? Это хорошо. Так, сзади тут хоть бы стоит. Вот это меня напрягает. Это плохо? Это плохо. Угу. Давайте он будет моей броней. Ага. Хотя я и есть сам броня. Так, ну хотя бы 5к урона надо. Маловато урона у нас. У нас урона маловато. Вот так вот. Так, хоть бы... Вот он! Мой человек, который мне должен. На тебе! Все, ты мне ничего не должен. Ты просто должен умереть, хоть бы. Прощай, ты был хорошим человеком, танкистом. Но, увы, твое время пришло. Мое время не пришло, а твое время пришло. Ах ты тварь! Ах ты живучий ган! Ага. Ну как-то так, 268 смотрит, а он думает, блядь, где Зохан? Где, блядь, этот ваш Зохан? Говорит он. А я говорю ему, а вот он я, на тебе, понял, да? Никогда не упоминай мое имя! Проклятый ублюдок! Вот так, как-то так. Ну, это не 14 тысяч урона, это всего лишь 4100 урона. Все нормально, три фрага. Блин! ВН8 костюм такой, блин, надо было все-таки мод поставить. Вроде играю нормально, стабильно, но недоволен я тем, что в ВН8 я не могу смотреть из-за так... Из-за тех людей, которые сказали, не надо там устанавливать мод. Так, из пяти боев у нас 100% сердуха почти 4К, 3800, 3900 сердухи. Это хорошо. Так. Это хорошо. Тина, тина, тина. 2500 күн 2449 буолла. Хин чугаһаата. Ага, ага, ага. Угу. Иху. Угу, иха, ага. Да. Всем привет! Зохан, здорово! Хорошего тебе стримчика. Что насчет ранговых? Проходишь? Спрашивает Гейб Адельман. Не-не-не-не, я в ранговые вообще не играю. От слова совсем, они э, на нервы действует мне ранги. Ну и О! Уху! Кто это у нас такой добрый? Хорошего стрима. О, турок! Здорово, турок! Спасибо! Хорошего стрима! Конечно, хорошего стрима! После такого доната стрим, конечно, всегда хороший. Иначе и быть не должно. Так, Мы крутые где, понятный мешок где. Ага, Геликс Макс имеет анкл. А, Геликс Макс, кстати. А, кстати, вот такой рассказ. А, у Геликса Макса украли аккаунт 5 лет тому назад вроде, да? Ну, это не точно, он так сказал, да? Ну, примерно так, ага. У него украли аккаунт. Потом, ну, взломали или украли, я не понял. Ну, короче, украли. А потом он не играл, не играл, и МСК он сменил пароль через почту. И аккаунт у него, как бы он свой аккаунт вернул через 5 лет. А там десятки, 705 и так далее, и так далее. А тот человек, который украл аккаунт, он остался ни с чем. Вот такова вот басня. Мораль такова, никогда ничего не крадите. Ол аата ол киһи уон сылы быһа ээ би биэс сылы быһа оонньоһордоммут хордоммут туга буоллаҕына паҥ Геликс үтаалар матаалар тугу да суох хаалаалар Геликс Макс ха-ха спасибо, что прокачал мне танки, я тебя использовал как презерватив, на Дима. А вор остается недоволен, а Геликс Макс остается очень-очень доволен. Вот такая вот история. Это нормально, хорошая история. Так, где, блин, мин отой дан сыгытуруха дьэрэппин. Угу. Попробуй поставить вент, стаб и улучшенный прицел. Вент, стаб и улучшенный прицел. А, ону кыныка да хэп буолуо, аха. От бога. Ну, сидели прицел, он тугар турбаш турбакка. За это можно пермач получить, опасно. Что? За это можно пермач получить, опасно. За что? За что можно получить пермач? Я не понял. Гейб Аделман. Гейб Аделман диэн саха да? Хайда ду? Пермач диэн тугуй. Что такое пермач? Пермач. Я про твою историю. А, за то, что... А, ну да, можно, да, конечно. Типа передача аккаунта буолуон сөп, ага. Типа передача аккаунта буолуон сөп, перманентный бан. Ну, вот такая вот. Вот. Ну, а... Оннук эбит аа. Буолуон сөп буолуо. Билбэтим. Так. Так, у нас кто? Кранваген, Суперконь, Конь, Гейб, Гейб Аделман, ты... Саха ты. Подкрутили карты прямо для Кранваген. Ну, конечно! Вот ты диктаны. Төһө элбэх киһи баар сахалартан танкаҕа, диэбит Татьяна Павлова. Сахалартан элбэх киһи баар. Нас много. Танкистов у нас, нас очень, очень и очень много. Ага. Лайки прожимаем, пожалуйста. Давайте сделаем 50 боев и 50 побед. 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 Мапапет. Попет. Папи, папи. Да, понимаю немного. А, Гейб Аделман. Ясно. Понятно. Ну тогда я буду по-русски, да, вести. Иногда. Иногда по-якутски. Иногда сахалыы, иногда по-русски. Так, Кранваген. Конбей это сайр еще астук. Дай-ка вот этому малышне немножечко удара. Жесткого вот такого вот. Так, супер конь. Ты не особо супер, походу, да? Шутка. Ты супер, ведь. Так. О, еще и один. Так, билигин оттон наһаа мээнэ-мээнэ чолоҥнообоппут. А, по-русски это будет мы сейчас никуда чолоҥнорскую не будем. Не надо это самое. Туох диэн буолар нууччалыы? Вылупляться, э! Как будет? Хоп! Маннык өҥөс гынаһын диэн туох диэн буолар нууччалыы? Нууччалыы билбэппит сороҕо. Ах ты тварь, Кранваген! Твою-то мать! Буоллун. Ничего, ничего. Я люблю боль. Когда мне больно, я начинаю просыпаться. Я становлюсь бодреньким. Когда мне больно, я начинаю злиться. А когда я зол, вы сами знаете, что бывает. Так, 95. Счастливый такой вот стоит в лесу, собирает грибы, походу. А дождя не было, а он забирает грибы. Значит что? Значит ему сейчас будет пи-ты-дец. Вот. Так. Хатахмуки. У меня еще вот такая есть тактика. Называется а, сюрприз, сюрприз, король вернулся. Это тактика Конора Макгрегора. А вот. Но она иногда работает, иногда наоборот в обратную сторону работает это. Сейчас я могу наоборот умереть. Так, бабаха есть у нас? Нету, да? Угу. Я вот прихожу вот так. И вот так. Сюрприз, сюрприз, король вернулся. Ха-ха-ха. Шутка. Я не вернулся. Блин, ну... Что-то... План так себе, да? Я хотел выйти вот сюда и по Т-95 дать. И по грилю вот заодно. Хотя можно, почему бы и нет. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ах ты, ах ты шалунишка. Так, ну Е1 он барабан, у него еще три снаряда, это опасно. Это опасно. А мы можем вот... О-о-о-о. Этого надо... А, блин, ну кранвагон, пожалуйста, не лезь, а! Не лезь не в свое дело. У нас тут своя война, как бы. Блин, ну все, я умираю. Я затупил. Я же говорил, что иногда это работает в обратную сторону. Лучше бы я этого вообще не делал. Сейчас арта как даст мне, что... Вот, арта да? Молодец. Так. Теперь мы играем в тактику. Эм, в тактику ниндзя. Самурай. А, нет, не самурай, а ниндзя. Никто не должен нас видеть. Вроде мы, мы как агент ФБР. Вроде мы есть, а на самом-то деле нас нет. Ни паспорта, ничего, ничего. Мы скрытая личность. Нас не должны видеть. Я их должен видеть, а они меня не должны видеть. Угу. Вот так. Как-то так. По-агентски, понимаете? Я хитман. Они не, не должны знать о моем существовании. Они должны сказать, кто такой Зохан. А я не знаю. Что, есть такой человек? Я не знаю, должны сказать. Понимаете, да? Вы понимаете, о чем это я, да? Вы не понимаете, а я понимаю. Так, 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 вот это плохо, вот это плохо, это плохо. Или это хорошо? Или это плохо? Бля... Бля... Пять motherfucking man! Слишком много думал. Долго, точнее. Аһара нуччалаан эрэр диэбит. Ото өйдөөбөттөр илиһин. Адакыныххыный. Орохторго. Өйдөөтүннэр эрэ. Кинилэргэ каары баа буолуо Так. Икки тыһыынча хаһа саайдым? Икки тыһыынча биэс сүүс төрдүн тоҕуһа саайдым. Угу. Икки тыһыынча биэс төрдүн тоҕус баар. Блин, ну это мало. Икки тыһыынча төрт сүүс биэс Так, икки тыһыынча төрт икки тыһыынча биэс сүүскэ чугаһаата. Кыра хаалла. Так, үс тыһыынча алта жүз алта уон сердуханы держим. Это хорошо. Рейтинг БТР тоҕус тыһыынча күүс тоҕус. Э, тоҕус. Побед 6. И так далее, и так далее, и так далее. Погнали дальше. Сөбүлүүр танкам этэ. Этэ! Тоҕо этэ? Бырахпытын да. Аны мода суох үчүгэйдик мода суох үчүгэйдик бар Ну, мода нет. Уонна үчүгэй бат баран эрэбин. Отон хин анализтыы хатыыбын. Анализтаан бар хатыыбын эти мээнэ-мээнэ буолбакка. Есть то, есть то, Хевик. Чифтейн, Прогетто, СТБ-140, Бабаха. М Модка аралдьыйбаккын диигин даҕаны билбэппин. Мод миигин не отвлекает. Мод это не отвлекающий же этот как-то. Да, хайдах Хайдах гыммыккый? Зачем моды? И без этого достаточно информации. Ну, от модов мне нужно всего лишь ВН8 посмотреть, понимаешь? Был бы тут какой-нибудь показатель ВН8, я бы был бы не против. Мне просто нужно посмотреть ВН8. Как он идет. Увеличивается или уменьшается. Вот зачем мне нужны моды. А так они мне нафиг не нужны. Ты прав. О! Вот это донат! Вот это! Так. Евгений! Челлендж за 5 боев. Ты должен нанести урон 3500. Каждого выполненного 100 рублей. Так. Ага, челлендж. За каждый бой я должен нанести, за 5 боев я должен нанести каждые бои по 3500 урона. Хорошо, хорошо. Так, спасибо, Евгений. Блин, я затупил, надо было сразу вот так. Так, 3500. 3500, так, 3500. Блин, ну как же так? Я слишком медленно среагировал. Надо было сразу вот тут стать. А я могу их мантан үөттэн тихпон да? А, могу же вот так, да? Блин, а что за паровоз? Что за караван? Бара тураллар бит. Аны успейдан идлер хайырым харбак болду А, манна барта барабаннар аны. Да ладно, мне... У меня такое чувство, что... Блин, ну... СТБ, у него тоже как бы броня. Ладно, я... Аллара түһэрске. Аллара түһэммит түчүү хайыққа надо было. Айттын түһэрбин билбэппин гама. Вот не бардым балакта. Хапка бардым вроде. А, ну они шотные же. Как бы. Все, все, все. Чип и Дейл спешат на помощь. Ща, ща, ща. Все будет хорошо. Тина, тина, на, Все, я тут ложусь. Ну, это кранбага. Пожалуйста, там. Вот так вот. Вот так вот. Так, урона маловато. 3500 надо для челленджа, да? Так, 800 есть. СТБ... Блин, их двое. Это значит мне кранты. Они... Тем более, прогетта барабан. Барабан таҕыстаҕына миигин едетер. Короче, бу дьоннор миигин сии бардылар. Отой куотаалыкпын надо. Саба түһэллэр уонна уонна кыдым кэмигэр өлөрөллөр миигин. Угу. Блять. И этот туда же, да? Дайте нормально поиграть. Ну все, челлендж не выполнен. Блин! Да. Это Евгений челленджа хаһан да хатаммат. Это проклятие. Евгений, у Евгения челлендж такие себе. Не ахти. Сказал бы нормально 2000. Ай, когда твой. Ебе бүтэр картата. Не-не-не-не. Годигини чуба карта. Бу үһэ Мен бу картаны гынан баран. Дьонум эле аллар түргэн маат. Уонна сразу реагируйдаабат. Мити есть то бэт асты ди. Итини сразу реагируйдаабат. Мен толлар чуя бадык бар это. Так, дьэ, челлендж, разминка чуйдык асты челлендж. Один фраг, 50 рублей, победный. X2, 3 боя. Дьэ, Петр Герасимов. Вот у него настоящие брутальные челленджи у Петра Герасимова. Аня Мордовина, здравствуйте, здравствуйте. Здравствуйте, до свидания, дед Семенова. Ага, пока. Так, дьэ, бардыбыт. Привет, пока, точнее. Это уже барбыта было. Тоқта, Евгений кини а так биэс бойга бытты. Бу бойга ме хим бир ағыллар бытты Евгений кини. Биэс бойга үс аңардыны хайдақпына. Туох тем бытты. Она же не останавливается. Еще 4 боя же есть. 3500 буолла даҕаны ааҕыллар буолла как бы бытта. Еще три лайка добиваем, ребята. 100 лайков сделаем. Добиваем соточку. Так, у меня два челленджа. За каждый фраг 50 рублей. За победный бой удваивается сумма. Это вот Петр Герасимова. А второй мой челлендж это вот Евгений Еремеева. Если 3500 урона дам, то... Давайте не буду я разговаривать долго. А, все прошли. Чё вы мешаете, придурки? Папалат я на круг тай буола дела куру. Союзниктара баҕа көрөбүн на постоянно. Лишь бы не убивай врагов. Они мои друзья. Как будто такое. Всегда прикрывают врагов кто? Союзники. Как будто они не хотят, чтобы я им... Они не... И специально на мотор... О, вот, это хорошо. Так, карамбагым була бу позиция турбуталата. Итиннэ баран туһата суох. О, бу киһи отой стресс бөҕөтө буолбут. Хэпта. Тохтоо хэпта диэмэ, маны манна тохтоо улахан. Улахан. Убай турар. Яга есть то. Астыммыт аҕай үөрбүт көппүт. Роддоушей буолбут. Манаан аҕай турар. Яганы хата Дәргіні тыықпын хепте яганы. Май үйе таққа бапын дьиктаҕына. Чё я тут? Это самое. Ого, яга жестко провайдер номер. Так, ты сначала батаки. Сначала надо решить проблемы с ягой. Эмиэ били, көрү бу эмиэ мэһэйдээн эрэ көрү. А, сейчас арта. Ытар. Куттут. Арбадааны. Сартаала айна тибит. Так, бу каран багыл ол местеттен барбыт. Дигини хаддаргын үйе таккыа. Аннергемге таккалыам. Э, бифрак такпын диктан, 50 рублей. Ха-ха-ха. Ты не пролей. Если мы победим, это будет 100 рублей. Понимаете, да? Нет, только не ты, пожалуйста. Я же тебя не звал. Ах ты. А тебе микронбагында. А! А, уже хагалынан Эми уже начинается вот это вот. Начинается. Один слив буолла даҕаны лаата уже сливтар баран эрэллэр. Так, давайте сменим. Вот для этого существует что? Специальная тактика. Хайыбыт. Уларта эбит сервербытын. Атын сиги бар. Хайырдыбыт, короче. Ол аата уруу 8 биэрдэ 5 буойу, биэрдэ уонна билигин сэттэ буойу миигиттэн лыхтах. Это система такая. Он дает мне 5 побед, потом он, а, потом он забирает с меня 7 или 8 а, побед обратно. Э, в смысле, биэс хотууну биэстэ убурчу хоппу эн уонна убурчу хотторуохтааххын аны билигин. Вот, вот, тугу эрэ биэрэр, онто төттөрү ылар. Это как рулетка. Поэтому для того, чтобы этого не было, надо бежать. Два слива это уже знак. Надо или выключать игру на один час, или на два, или на день. Или надо а, поменять сервер. Так мы обходим эту э, рулетку. Такая вот рулетка. Так, 3500. 3500 буоллаҕына вызыннан барыахха давай. 50 рублей баар. Ага, баар. Гынан тохто. А, баҕар хотуохтара десе. Они могут вообще выиграть. Так, еще два боя у Петра Герасимова, а четыре боя у Евгения. Евгений аҕалорар. Да Евгений кэннеттэн ыарахан соҕус быһалаах 3500. Бастаан түбүсүгэ эрдэ биэрбэтэҕэ бу тоҕо инник гымматаабыт буоллар. Ну, лучше заслуженный эрдэ маннык оонньообуккун молодец диэн баран онну ыытаахтаата. Или Хоруйан оруобуну куһааннык оонньуу кэмнэрбэ биэрэр. Талар! Так. Вартангер оонньообоккун ох. У меня уже есть игра, как бы танки. Варгеймингов этого достаточно. Че, я дурак, что ли, чтобы в двух играх играть, а я ведь? Так, War Thunder и кораблей еще мне не хватало. Я не настолько задрот. Это надо быть вообще охуенно обалдежным задротом. Чтобы играть и в танки. Ну это так. Ну это так тебе, просто так. Бүтэн анньан көрөһүн. А вдруг? Как бы. Так, манны кыныккара бу бу хатанны көрүөхпүн сөп буолуох бу. Онон ааһыаҕа иһин биэрэр эйдэххэ. Я думаю, что он в какой-то момент пройдет через вот это вот окошечко. Ол бириэмэ атыахха наада. Бу бу дьиэни ким туппут эбит уоллар аһатаналар. Төттөрү көтөр көтөрөргүт эбит уоллар үчүгэй буолуо этэ. Ну карта такая себе. Спи, родной, типа. Карта называется Спи, родной. Выходи на балкон, покури. Сходи в магазин за хлебом. Вот так. Вот такая вот карта называется. Стоишь, стоишь и ничего не делаешь. Пойдешь вперед, умрешь. Будешь ждать? Ну жди. Но долго жди. Блин, бабаха. Мин ытыа да. Бу киһи эрдэ иннини кэлбэт буолла дии. Ну все. Я умираю, ребята. Та-дам! Шутка. А я не ум... А, ну блин, ну как бы так? А, мин бар бар нике бәп болла ди, ёппасмат. Блин, это просто халява. Просто халява. Почему просто халява не приходит ко мне? Ага. Блять, ну мне повезло. Это пиздец повезло. Он мог на 1800. Ладненько, всем хорошего вечера, ночи, дня. Я пошел на боковую. Давай, Гей Баделна, спасибо. А, я когда? Ну, Мне сложно говорить по-русски. Хорошо, что ты спишь. Спасибо. Так. ВЗ. Бу манан баран көрүөххэ да? Саатара хайутуй диэн ыарахан Так. Угу. Фраг, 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 фраг. Мне нужен фраг, арба даҕаны. Хм. Фраг, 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 фраг. А, ну да. Ну ты козел, гриль. Ну ты козел. Өссө бу киһи тахха миин лүрү сөпөбүтэ. Доктор кэннибитигэр хайдах турар бабаахы кэлин үчүгэй. Блин, но гриль баара, конечно, үчүгэй уһуох. Аны банан буоллаҕына бабаахыбыт көрөн турар. Ты, короче, кэтэһэбит. Ити акаары ынырык куһаҕан карта бу дьигинэ. Ох, үчүгэй баа карта дьигинэ. Блять. Ну как же так? Табаһытыаннар. Бабаахым өлө аллыбытты сатана сырайда өлбөт диэн. Кем миэним миэним курдук. Фуч буну ытыалааҥҥыт икким эрэ. Ага. Ай, блядь, заигал, сволота! Көрөммө турар баһаатар аппайма барый духаярый духаннары. Сүү. Бля, нет бейдәргин. Аҕаланна. Началось. Все. Бар тура. Хатыр гри тоҕоман аппайман турарай. Ханна да көрбөккүн. Катманы картаны иин оҥороллор эбит ол. Бу танкам сир духата түһэрэ диэн иэдээн. Бля, гриль суҕайбыт оллар шөдүк кэһэтэлиэ балар. Изи. Рудники, поражение. Так, ол аты биһон соккуой. Сүүс буолбатах. Отторбуттар сүөһүлэр. Бифраг бар, 50 рублей. По каждому бою по 50 рублей. Как-то так. Блин, ну... Эн көмөлөһүү ёбаный, манна тууры ты ты духаяры дугуна турur. Сатана не гриль. Сатана. Ну помогай, блядь! Сука. Вот! Че так долго думал-то? Аа, чэ буолла. Сир баар хотя бы үстэн дьон. Аа, ньирбин барда билэрин. Уже хаддар бойдар барыналар, блин. Хатара туоныр тупой карта. Ити грилин бар барман амма тутук оттоох маттаах гыналлары. Ойуур буолбатах бут. Куорат куорат ортотутугун эми отойма. Так, хайыкка. Так, кармагыммыт сири духата хай. Киринчи 429 балли. Так, өссө биир бой хаалла. Ким челленджигар? Ок, Евгений кэннэ мен манна оҥоруохпун сөп буолуо. Үчүгэй карта. Оо, үчүгэй карта буолуо. Үс артаа ёлка. Хантан үчүгэй карта буолуо, үс артааны кытта куһаан. Биир тысяча тиийбэтэ. Ну, биир тысяча тиийбэтэ. Дар оннук. Тай 5 хейвен биһи хатан хоттобут да диэн боппуруса. 100 миллиметрына. Дигин аһылыкпыт тай 5 хейвете гынан баран. Отутарбыт биллибэт. Та аллараа барбыт киһи үөһэ барбыт киһи ону токуйдуубун. Хайдах гыммыт киһи? То ли аллараа барыахха наада, то ли үөһэ таххыахха наада. Ну, кроме Мили 2 танков не нашлось, да? Именно Миль 2 был так-то. Ну как-то так. Бултабалахыт. Раз. Эсет. Два. Ага. И три. Молодец. Раз. Два. Третьего не дано. Блин, ну это мой, был мой фраг, ёп, посмотри. Кстати, фраг татим. Раз. Два. Мой фраг. Удрал мой фраг. Понятно. Как всегда. О, Женя, 100 рублей. Ха-ха-ха. Диктана. На, 50 рублей. А ну как так, Кранваген, ты такой дебильный. А пола ты онна. Это мой фраг, как бы. Э, бар, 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 ВК, бар, бэйдэмэ. Бар, блядь, бар, блядь. Хотут, хотут, бу ВК брал, ебаный, деля. Меня буки не надо. На, раз. Ха-ха-ха. Раз. Два. Э, надо было... Акары, ты хыппытын тытыхтатым буолла Пиздец. Ну, ну, стример долбоеб. Бля, я забываю, что у меня челлендж на фраге. Раз. Два. Сука. Блядь, я должен был мастера взять. Блядь, ну зачем я Иксарский? Тоҕо ыксаатым, ёп посмат. Уон тыынчаны хаайыахпын сөп этэ манна спокойно. Бу истирин ылабын, тугу ылабын, онтон буоллаҕына артаалары ылаттыыбын, онтон буоллаҕа бу дьоннорго төннөбүн, уонна бу дьоннор сайталаа эһэбин. Бля, изи уон тыынча хаайыахпын сөп этэ, ёбаный. Тоҕо ыксаатым, ёлка. Уонна фракалаарыбын аһара аһаҕас баатык, отой бэйэбин отой харыстаабакка эрэ оонньоотум. Дьэ, көрүөххэ эрэ бу дьоннору. Хотобут хоппоппут да. Стример не тупой. Он тупой. Надо было... О, бу манна... Это был бой на мастере, ты чё? Это 6600 урона. Я мог 10к изи сделать тут. Ыксы уохтаатым. В3 вот ныр. А? Айка, айка. А, а, и, а, а. Скивал. Женя, Жека, скивал. Жесткий человек. Тугар диэбит. Взвод ыҥыр диэбит скивал. Ну, конечно. С донатерами у нас хорошие отношения. Это. И можно. Таҥырыам блин. А так ру 4 барбын, онно хатаан ньуун да кыйан. Вот ты мне ответь, пожалуйста. На ру 4 ты можешь играть, нет? Дьэ хаста хотун эрэ. Ити бу хас фрагтаахпыный? Үс фрагым буолла чоно үс мөһөөх буолаалар эрэ. Понимаете? Хоттохторуна онон болейдыхха хотун. Чэ тыынхы ёппасмат өл батурума. Э ииттэр быһалаахпыт. Чэ давай красавчик өлөр. Өлөр. Молодец! Ха-ха-ха! Леону өлөрүн. О букат, о бу киһи хаатыр хаддар киһи буолаахпыт өллө сатана. Ады никто батар. Блядь, ну почему ты так стоишь, дебил? Ой, оҕускунан туруоххун Бля, манса хаата баата. Битте сакаарки. Доктор, уруйахха баларга. Айыкка. Миэхэ наада балар кэйэллэри. Э, албынныахха, оруйан баларга. Доктор, манны. Будем албыннарский. Идет стрим. Если затащите, то по 2500 голды. А, не артоводом. Ория маннык хайыкка мотивация тыынкы Ибадгер. Короче, маннык артаалар сразу манна бараллар, хэп. А, ну как так, дебил? Артоводы. Давай сольем иннет тарталар. Артоводы не игроки, что ли, нет? Э, артоводы это не игроки. Коричневым нет и нет. Давай сольем 9, 92. А мы чё, коричневый, нам не полагается 9, 2, 7, 2, 7, 1. Так вот тут. Оны бу дьоннору баан. Оны бу дьоннору баанна эбит апта. Иккиэннэрин сразу. Это была шутка дивна. Якут загасился. Это был прикол же, я не стример, вы чё, дети? Придурки! Я вас это замотивировал для победы. Тупигин маттарын курдук. А то утуктуула баттарын курдук. Бараккаттар хомойдулар ай быһалаах ча хомойдуннар. Бэлэммин диэбит. Ага. 400 рублей бар диэтилэр. Вот, 300, 300, 400 уонна Женяттан биир мөһөхпүт да, үс, үс аҥаары хайдым. Алтан аҥаар тыһыынча. Женя икки мөһөөмөк тыытыккын Икки туоххун барытын биирдэ хаайаспыппын дии. Алта тыһыынча алта үс. Нормально же урон. Так что, Женя, это подумай. Дважды. Трижды подумай. Это самое. Так, ну и вот, давайте скивалын кытта баран көрүөххэ. Кэсэппэтэх атта. Давай кытта. Так, уон буйтан хайдаҕай, хэттон бір, уон буйта хэттон бір побед, үсті үс аңар тыһынча сир духалаахпыт, үчүгэй. Дорообо, дорообо. Айта оҕонум баар. Иһиллэр да мин саҥам. Ай мин саҥам иһиллибэт да. Аха иһиллэр. А иһиллэр да. А туохтууларым диин? Туохха бааргын да туохха? А, Дискордка бааргын да. Так, билигин бүтэһик оонньуу диэбит. Евгений, ага, дьара билим бүтэһик, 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 так, бүтэһик. А чё лайков так мало, а? Лайк бүт элбээбэт. Почему так? Билигин ютубка киирэн көрдөхтөр дии. Аа, булбаттар бу. Көрдүөхтэр. Көтөхтөр бааннаах. Так, где мои диэн Где мои 2500 диэн Тык, вы были забанены с канала. Удачи вам. Үс арта баар эбит, тоҕо өрөнөкө? Аа, баалар. Ханан барабытый? Это ханна барабытый? Что за вопрос? Куоракка бардык барыкка. Тугун акын онно? Туох сонун акын диибей? А, сток пушка он ылар өссө. Цикличный пока. Аа, цикличныйны сылдьаан дии. Сөп, сөп, сөп. Цикличный даҕаны тэһин нормальный быһа. 6-15 тугайдах тубуһулаатыбыт. Опыт надо. Так хотя цикличный наар дьиҥинэ барабаана надо было. Барабаана бидде жесткий иидээки. Аҕыйах буойунан тиийиэҕим барабааныгар. Барабааныгар тиийдэххэ отой ваши идея. Характер цикличные дела. Ана, ну, да, тыһынча үс жүз бион хайдым сразу. Бой хаалныгатта. Уже да. Ну. Ата эти хити ким таккан берді? Ата эти баччат таҕыста. Ол иһин. Бырастыгым баппын бу. Өбүлээбэппин баччааты. Аппайаман турарын. Китэххэ хайаат аатын баста. Аппайбыт дьону сразу хайтылаан иһэм. Аа, явный буолла дьаҕанда. Аппа аппайаман туруа инник. Дьоннорум Туох зрителлэрим хотят море, море зрелищ, крови это, убийство хотят. Ага. Кэллим. Донат барбат дис мобильного. Тоҕо билбэппин да а, мобильныйтан тоҕо барбат аха. Быһылаата. Это кимнээххэ эрэ барар, кимнээххэ эрэ барбат. Миэхэ эмиэ эриддэх ба. Мин эмиэ донат ыыта хатааччыбын кимиэхэ кролик буруоҕа региоҥҥа иһин хатаан барааччы тоҕо эбэһээт БПК-бар ин кэлэммин. Е4. Угу. Это хатаан барар. Просто буоллаҕына туох эрэ диэччик мобильныйгар Сбербааҥҥын аккаунугар киириин диэччик. Ону мин аккауммун билбэппин мобильныйым ки. Туох турар диин? Хотро, блин, кэннилэ. Угу. Хоттордубут аа. Хоттордубут аа буолбакка. Блин, блин, блин хотуохпут. Позиция Артак да? Ага, позиция туруохпут аа. Е! Аймикс кэллэ. Опять РД. Учугэй стрим. Өллүбүт кэннибититтэн маршрут бах кэллилэр. Ёлки-маталки. Бу 705 быт тугун ыһыдьары көрү. Так, доктор. Петр Герасимов, 400 рублей есть! Я гордый, чего стримы деп, мақта. Мақта, мақта. Блин, дьаабылаатылар бытты. Наһаа улахан эбит уонна зубу. Ханы уол ото биир да харапинан уктайа буҕай. Урут наар ыытар этим дии. Оттон билбэппин хаддар булбута буолу. Картам нөмерин там Барда. А, туох диин? Дискорд надо, кэпсэтэргэ. А, Дискорд туохха, а, блин. Бар, туохха баргын, зоха не кутка баргын да? Хоохпун ээ. Ссылкатын А, блин, ыытыам эрэ. Дискорд буолла, Дискорд буолла. Дискорд буолла, Дискорд. Дискорд буотах буоллаҕына, Дискорд буотах. Че, мы не можем, что ли? Че, Евгений? 100 рублей. А так биир бойга алтан артыһынча хайбытым, онон может 200 рублей. Евгений хамнастаах хамнастаах бу. Ата дьэ хайдаах бу. Эмээххин оҕолоро уох онон аччытын ыытыан да хэптаах киһи, жесткий киһи. Дерби хайыкка уолу. Trio Gamers Community. Это что? Бу ханнары бу кролик бу ханнар тугар туоххар ыыппыт дии. Gamers Community диэн. Тугуй ити? Что за сервер такой? Зачем мне комьюнити? Я что, похож на комьюнити, что ли? Так, угу. Ссылкабын ытыаххара. Пригласить людей, копировать, ага, угу, угу. Александр Яковлевтан, блин, барбап буду куһаан баа дии. Ол иһин даҕаны донаппыт мөлтөөбүт эбит. Александр Яковлев. Анаатыппаппыбыт. А дьигинэ донатирдар дьигинэ биир дьонноро барыта. Аҕыйах аҕыйахтар. Уонна уонна улахан аҥаара большинство барыта просто хал смотрители туох диэххэ за бесплатно. Им абсолютно похер на донаты. Я их не осуждаю, конечно. Аччыдан харыстыахтарын наада. Но у нас дохода от стримов нет. Хайыахха наада. Ол сенан стримнарбытын биир неделя уон күҥҥэ отпуск надо делать. Оннук киһи анаатын бэҕэһээ. Ити туох этэй? Ити кролик буруола айын холобура бэҕэһээ за стрим уон түөрт тыһыынча ылбытым. У нас такого нет. У нас за месяц он хомуйарбыт туох. Урут үчүгэй этэ биһиэ. Кэлин ото мөлтөөтө барса донат диэн. Дохуот суох. Дохуот суох буолан эмээххин этэр. Туу дохуот тоҥорботаатаҕын тууну ми оонньоон дьон хаатат хаата толороҕуный. Лучше миигин хаатат киинэтэ көрүөххэ хайыахха сериалда көрүөххэ. Ну, оттон наада буоллаҕын диэбиккин. Как-то так. Надо отпуск брать быһыылаах. Серьезно, оттон дьиҥин токуйдаан көрдөххүнэ, стрим диэн химми дохуот баар буолуохтаах. Ханна барабытый? Э, тохтар, ити Дискорд ыыттым дии. Ссылканы киирдин да? Сколько киирди бу киирбит? Челлендж больше, чем я урона один бой. Выиграешь 500. О! Да ладно, скива! Ха-ха-ха! Вот это нормально! Арза, здорово! Уларыйан хаалбыт урут боростуой этэ билигин аккаунт эҥин пароль мароль көрдүүр хайыыр диэбиттэр пока. Аныгыскы. Э, аныгыскы ой, бу буотах да. Сөп сөп. Ота хити туохха киирбэтин да дискордка. Аныгыскы ой. Дискордпун хатаан хайабатын да. Группа А, киирбэтин. Дискорд көрөлүк Дискордтан ханна баарын. Ити туохха ыппытым дии. Арза, здорово. О-о-о. Красиво засыграл за два мастера. Красиво сыграл за два мастера. 300 рубчиков. О, Евгений Махта. Спасибо. О, кана. Вот и неме мастер оҥоруохтаатым дигинэ. Но как-то это самое. Я поторопился. Фраг оҥороорубун били челлендж бар. Логикабын ыһааһын баран оонньоотум. Ити алтаҥар тыһыынчалаах буойбар я мог, я же мог 10 тысяч накидать. Мог. Э, санскы бойга челленджин. Аха, билэбин, билэбин, билэбин. Ол мин атын тугу этэбин манна бу иннээҥилэр этэбит. Красавчик. Хайдым это один-один. Э, э, явный был. Я таких людей не прощаю. Это непростительно. Я таких кранвагнов ненавижу и не это самое. Мен Раз көрәһим. Ай, когда ты Ну, надо было сводиться, конечно. Дальник, дальняк, пиздец себе танк турар. 121, 140 турар. Угу. И? Все, да? О, ягалар бүт көстөлүктер бүттүстө. Ну вот это уже вот как-то так. Так. Кэтэһэккэ. Кэтэһэккэ, туруохха. Угу, угу. Ну, я, это самое. Я. Походу төннөрбү буола. Бэһиттэр хоттороллор блин. Хоттороллор эбит, төннө Хотя можно, тохто. Бу 140-й хырдаттаҕына мин онтон урон хаайын көрүөхпүн Хотя бы барабан раздать. Он что-то хочет замутить. Ол тур 121 көстүбэт А, Эй, ити көстүбэ була где-то. Ой, киевин көстүбэ. О, катым ити көһүннэ. Эме слив, слив буолан эрэр. Ага, блин. Главное, дефтехпин надо. Ай, блин, туохтаабытым кэнтэн дьэкитте көһүннэ битти яга. О, дьигинэ манна. А мин кэлиэҕим, кэлиэҕим. Пока яга пар. Гирги пар. А, нет, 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 көһүннэ. Артак иди. Биирэ. Кэл, кэл. Инне турумай. А, бардым, бардым. 140 это. Өлөр. Это халыга буола. Ысыта хуох эти флангын ылбаккын этэ. Баппын, баппын. Мин айнан иһэбин. Кэлин иһэбин. Просто Аэрофлот не работает. На танке еду, а не на самолете. Ползу. Как могу. Гастан иһэн олох волос. А, жестко, ага. 100, 130 километров в час. Вон, ну а пояс вон на броне. И давай затащим, короче, барларын. Ай, это тоже. Ну, можем я дигине. Биддилянин келлere бит болла. Бу это чигиннах себе смех, короче. Абы! Тохтор, тохтор. Фух! Эн өлбөккән онна. Оння, онна бабык. Если мы затащим эту катку, 500 рублей. Вот так вот. Значит, что? Мало слов надо. Так. Толбақтыр олықтыр. Это бу сливной бой, так что ехать надо. Угу. То-то бар жестко шутка. Шутка лайықтыр бубак. Сливтан алықтыр. Ыксалықтыр бар. Анта өлек куды. О, жаха денег табыни. Или артахай. Көр. Ага. Надо было... Ну... Аны тур. Ага. А, инне да турдақпына тоқтан келдер. 140 увай келеді. Ой, госпуттан. Так себе вариант. Бу мантан келектер. Точно келелер инте. Ты кали 140 ну чё так долго-то? Кэллэ бит хатана. О, дьэ! Шүт кам хайа ду. Кэллэ. Ытта да буги, ытта бытта. А, блин, ну как так? Ёп, умай, гори. Давай еще раз. Ну ладно. Ча боллун, үстүһүнчө сүүс. Сердухам бар. Хотя бы сердуха есть. Можно поесть. Дяра, а, мин любой танк ылабын, да? Труба. Да, блин, кисе бите любой танк ылабын, да? А? Айдахту. Любой, любой танк ылан. Дяра, дяра, enemy, это, ага, ага. Дяра, да, доктор. Если я со своим созводером сейчас поиграю, если я нанесу больше урона, чем он, то он мне закинет 500 рублей. Вот такой вот, вот такие вот пироги. Жареные. Ты барабан одному ездить нельзя, ты на арте играешь, а я на арте не играю, Газа. Я не играю, я не артовод. Продал, давно играл, ну, для Discord, ЛБЗ играл. Discord ты сразу кириэххэрий. Кепстер курдук прямо. Без кнопки. Ага, там будет там где еха. Ытлан тур Discord. Бакында. Чат көстүбэт еха. Бу бар ди. HTTP Discord GG инден хуруктах тибу. Чаппын акпап быһылакпыт. Не читает чат, не читает. Дискордка мин киирэн маарыҥҥата кэтэһэ олору. Жду, жду. Жду. Так. Угу, угу. Угу. Хайа? Отон хуо миэммэр киирии, миэммэр тоҕо киирбэккиний, Женя? Тоҕо баҕа көрдүн? Именно мин Тоҕо эрэ копировать ставить диэтэхпинэ булбат эйиэнин. Ээ, да, тохтоор билиин оччоҕуна. Эйбит да. Эрэйэбит. Так, аны гына короче Давайте тогда я его найду, да? А как? Как я его найду? Поиск. Оп, оп. Апа. Ту идята. Что это за поиск? Блин, ну куда отправимся? Вот так, вот так, может так. Вообще, Дискордка вообще хайдах булаллар иту ону маны. Добавить сервер может. Не к серверу. А, бу кэллэ. А, бу кэллим. Йоу. Ээ, бу кэллэ. Доктор, манна мин, мин бастаан игин в друзья хайым добавляйдым. Онтон ыҥырыам эрэ бу маннык гынаммын тохтоо танковайга. Ага, добавили, да. Пригласить людей. Так, где скивал, где скивал? Баччыба друзьялах пустули, биидикини бэппин, туот элбэхтэр А, это надо было. Оо, дьэ хайдах эрэйдээх бааный, хайдах хайдаҕый? Хатаабатым. Ханна киирдим этэй? Gamers Level диэн сылдьабыт да бу. Мин тахсыахпын наада дуу или хайдах пригласить? А, бу кэллэ маннык. Пригласить на сервер. Зохан Якут. Во! Дьэ эрэ кэллэ да? А, көрөр, көрөр. А? О, тайм баргина манна диспакка. Хуох манна баарбын диэн диэн буолбатах мин именно мин туохпар баарбын Зохан Якуппар баран эрэбин манна. Бу баарсы билбэт каналым манна сылдьыахпын дьыбаппын. Понимаешь? Манна киирэ сатыыбын баарбын дискордка диирбин. Мин билбэт туохпар кырдьыбакка буола сатыыбын манна бааргын диибит. Манна кэлиэн наада. Так, чат тайна Давайте добьем 150 лайков, ребята, пожалуйста. Пожалуйста, добиваем 150 лайков. Лайков. Добиваем. Конце ханна буолар ссылката ыытар манна диэбиттэр. Конце ханна буоларын билбэппин. Ким эр диэбиттэрэ? Блин, ким диэбиттэрэ? Я даже не знаю. Ото хуруйуҥҥуту хитики Фиеста пансаж концерт буолар хассын. Минус 72 тыаһыгар гостевойга. Ой, бу киһи хайдах буолла? Бу тоҕо зоха кука киирбэккиний принципиально? Что-то там тебя тревожит, беспокоит или что? Дорогой друг. Тоҕо киирбэтий? Я же его позвал и специально. В чем проблема? Что тут непонятного? А шатан өйдөөбөт. Тоҕо киирбэтим манна? Аны тыыскын ыҥыран эрэрбит. Хм. Условия кытаанаҕын. Тоҕо киирбэтим манна? Мин киини как друга ыҥыра сатыыбын. Бэйэм же туохпар каналба. В чем проблема? Во киирдиҥ дии. Аю, ай-ай-ай. Тоҕо ыраас манна киирбэккин? Этте ыҥыратаат. Дьаабы. Дьаабы. Өссө бүтэгир тыыскын ырыбыт тугу. Иччэлээх эрэйдэнэн муҥнанан ыҥыра хатаабытын кэнтэ. Табах буллахпыт дии. Чара, уох, мин эйигин нормально ыҥырбытым дии. Пригласить специально туоххар киирим. Так. Бой да? Тохто тохто бой ботах. Ага, на 500, бытта. Билигин буоллааны хайым. Мин тохто бастан танкабын ылыам. Анинен дие. Блин, хакиминен жесткой даабыт киһи. А, это давай Кранваген, чё, была не была. Кранваген имба кытат. А, ханты имба буолуо, таппат. Э, тохто, тохто, тихо, тихо, тихо. Ыксама, ыксама. Анкейны ыксатар не да. Не надо условничать тут. Тут стример решает. Как бы стрим идет. Адар мені еха стримгер келенге житула курдукпун. Ча давай кытаат кобба манны манны. Так, тыска киир, манна киир, манна киир. Условия наха кытаанага бет. Тоорайна каалнараагын. Адара куттанаарин гынну адара. Балконтан ну балконтан иин ыстанаайыкпын иин баардым адара. Так, жара. Балконун ырааханы. Отон бастыгы тэс колоруна как бы. А ча туха туха балконга тахсан. От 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 ол истана было. Тухалаага бит ол тасныхпын. Я-то не дурак. Ну. Бэһис тээс, тохсус тээс буолбут олор туһалаах буолуо этэ. Аа, мин тохсус бэһис тээс ыстамаппын балконтан. Зачем? А то бастыгы тээстен тон ким барсындар өлүм мин эмес таныхпын. Дмитрий Коловков дороба. Дороба, дорога деп Устав нас здорово, Зохан Пабго. Зрительлерге привет. Махтал. Угу. Зрительлер эһиэхэ привет, Скивал. Ген. Даймс клан. Игрок уттан. Самый лучший игрок клана Даймс. Айка, туачахай. Лучше гати себя пине. Да. А, А там- Э, да. Эн со эн бар дэхнэн ракат. Эн бар рак Ну, вот и рак кынарбын хоруйан бабыным. Специально, специально. Онто блин клан минус 72 били өркөннөөх астына дьыллар. Билигин хаамай рактарым мин. Инне инне гынан үйрет. М? Мин өркөннөөх ылбаттар ба. Тоҕо да? Ахрайдарым. Ас. Бар. Еще донжоннор ылаллар быһалаахпыт бардан. На тебе! Бар ба. Ховыны катоктары? Тохтара? Э, үстен ятта этим бітті. Бызын нон не олорум диэн ат. Кыдыга бар, кыдыга бар уже. Кел кэниле Ага. отсадись. Ага. Блин, манан кириэхтэрэ бардыбыт. Угу. Оту мен манна дигине башня бітті чөп атып туру бұне. Тоғайна барататым. Кел манна. Кел манна. Блин, манна кириэхтэрэ. Читаем. Да мен иттер элбэх урун хаярыбын. Наоборот, бэм билер минен оонньоту киини аата. Кел манна дөт. Тахна өлбөх урун хайа. Да. Наверное, гибель бары дебар не му. Да, нахуй. Мен куйдум. Ага. Э, ыксама ыксама. Ыксаапын, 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 ыксаапын бу. Атахпын ну улаах дии. Ууга атахпын надо. Атаҕым кирдээх. Атахпын инчэтэбин, өрүккэтэбин. Кыратык турабын. Бар манна тохто. Киирмэ, киирмэ. Ага. Да бу ягына хайыкпытын себебите. А. Кэнилэ, кэнилэ. Я, блин, ай. Ити бар, бар диэбитим дии. Угу. Тохтара? Кэнилэ, кэнилэ, кот. Бутин ылай миһикка. Хастары, үстер эрэ. Тохто мин мин накыды, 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 накыды. Куох кыртык хэрилэсиннэр. Э, ылабыт. Мен кыдылын, эй, хүрбер күндө кыдын. Аты билэбин, аха 19. Меним уже битте, кыдым. 4 күндө. По фикус хайтылы тохтары. Бастан омону да? Омону да плотно бастан. Тура кыртык. Блин, ну такое себе. Через каток, через каток хайтыла. Блять! Ну это кранваген, икките хотуп патой оҕоско. Угу. Вот это итиннигэ кранваген. Ол иһин сөбүлээп. Били пробить это хата ойоҕоско хотуп паты икките. Каток кинип патым, это үшүү батык ойоҕоһунан полностью тур тур тур. Забирай да угене. Тон хотуттахпына. Хотуттахпына бу, десе таптахпына. Э, Барма, барма дальше. Угу. Барма дальше. Ото тоҕо? Ылыма, ылыма, эти семерка хп отдашь. Бардыбыт. Бардыбытыр, бардыбыт. Ага. Турдун эти семерка. Хим бир билин кыйын бак. Тоҕо да? Мин ылабын да. Успейдавакын. А, а, база успейдаапыт де. Итинэн бардым да, мин манан бардым да алларанна. Бара. Икки киһи хаатар. Успейдаватым буол даже мин. Э, бу а маҥан труп Да, маҥан труп турар диэн аабытым бабаха дьэрэппит маҥан туохтаабыт просто. Бэйэххэ надо, сбить надо. Ага. Таҕыста бу киһи. Я сделал свою проблему. Угу. Оча ягын ласпеккем баллара турар ягыны. Е пятый. Ыксаана келлиме. Ох, Е пятый. Ата ылыам аха. Ягоны. Нам победа нужна. Ыксама, Ыксама. Просто пробивай. Ыксабака пробивай просто. Во-во, пробивай. Блин, ага. Чё? Очага я вот Ыксама. Көмөлөс, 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 көмөлөс. Көмөлөһүн, көмөлөһүн. Ылабис. Он греха подальше. Ну бу ягыбын хайабатым дии, ёлка, чё болду? Тахсыма, тахсыма, тахсыма. Тахсыбаппын, тахсыбаппын, аха. Тур, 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 тур. А, бабаха, аха, көрдүм, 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 көрдүм. Миин хайда. Я толканым. Бес мех бердим баһалах. Тохто, бастаан ол ыллахпын ээ. Бу успейдаабатым баһала. Блин, өлөр эппин, блин, бабаҕатта. Хүбэбес күндэ ааспыта буо да? Аастаҕа дии хайа муҥ. Ити баарды. Эн төһөнү аайдын? А? А төһөнү аайдын? Барбат дии донат диэбит Александр Яковлев. В смысле тоҕо барбат? Билбэтим оттон дьоннор ыыталлар дии. То ты не так делаешь, наверное. Дьоннор хатаан ыыталлар дии. Тоҕо бабаха таҕыстын кыдьыктаан, тоҕо таҕыстын билбэтим. Ыксааллым хаддары. Эхо, танк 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 диэн аалдым. Доктор, бүтөһүнэ хайдынан? Түөт да? Икки. Умелама. Кыдьыга этэн. Икки тыһынчан хайдында. Но. Олаата тохто билин көрүөхпүт эрэ. Кэтэһиэххэ Ото кыдьык иккин хайдым. А, мен үс тыһынча бес сүү хайдым оччоҕуна. Миэхэ помощь. Оччоҕуна билби билбиэс миһэ ыллым да. Ылан бар. Айы! Yok мин баба хаайын таккан биэрдим ди. Эрдэттэн билбитим доллар өссө элбэх хайыкпын эбэтэ дьигинэ. Ону хаддар били успейдыам хуоҕа ханнары тиктиэм хуоҕа диэн бараммын ээ бабаахаача биир уон биэр малюкка диэн бараммын такаалы. Зохан, это твой первый аккаунт в танках? Нет, это мой второй аккаунт. У меня раньше был аккаунт, но он как бы был не мой. Это был общий аккаунт. Мы на работе тестировали ноутбуки. В ремонтном сервисе мы работали. И для тестирования ноутбуков мы играли... у меня, у нас был один этот аккаунт, который мы играли всеми. Кто захочет, тот и играет. Вот так вот. Вот так вот я играл. Потом создал вот этот аккаунт. Давным-давно я создал этот аккаунт. Лет сколько прошло? Оптураргын дутта. Э, ох, блин. Ылар бу. Хэттүүл биһом биэс оҥоһукта. Олох баһаасы диэби курдук таҕыстын. Ну, билигин үчүгэй оонньуохпут эрэ, билигин билигин хай хайыахпыт. Аха, дьаара. Атын сирии көрбүт. Уолаттар оонньуургут ынырык дии, атын баҕайытык оонньуугут диэбиттэр. Вот. Хотя бы кыайдыбыт. Чэ, это хорошо. Ага, ну, хотя бы идут. Ну, и у меня середуха есть 3600 где-то. 3500. С какого года катаешь танки? Я не помню, Хардза. Я не помню. Вспомнил бы. Лайки прожимайте, ребята. Лайки ставим, пожалуйста. 150 добиваем, 148. Наверное, хайаҕа туран хаалбыт буолар хотторобут явно. Да? М. М. О, Чифтейн, 7,5, айбит. А, я точно выиграл этот. Ха-ха-ха! Есть! Дьэбэт. Дьэбэт. Пивкалыр хатчыгыттан кырдык айтасың да. Эх. Так. Мин эмиэ вызывынан барбыт. Э, ох, я же... Тохтар 13 бойтан. Из 13 боев у меня сердуха 3300. Нормально же, да? Үчүгэй И почти 70% побед, 69% побед. Это хорошо? Это хорошо. Тоқтар, а, сердуха Кранвагена я должен это... Сердуха Кранвагена улаатыннарыахпын надо. Хас буолбут эбитэ буоллар. Көрө гынабын. Күтүгүм ат көрө эрэ. Статистики. Икки аҥаар тыһыынча, ага. Буолбут почти. Тоҕус хаабыт. О! Тоқтара? Сыдаҥах кэллэ. Эй, енин кэллэ. За победу, Заханна. А, Махтал. Махтал табаарыс. Кэллэ биэс мээҕин. И! У! Диэн Уо көһүннэ миэхэ. А? Көһүннэ да стримҥэ? Ага. Ну, а, хойутаан көстөр байыаха. Арбатаҕына. Стрим же идет. Стример аран олоробун, блин. А, стример аран олороҕун да. Ата хос иһиллэр блин. Аа, оттон стримҥэ көстөр буолла дии. Билден аат. Онно таххарба. Манна оонньууга таххыбат. Ду эн туга таҕын ду? Имбээтэ япатта. А? Музыка имбээтэ япатта. А, явный буолла дии. Ты. Эбэһээп буолла дии ханна. Музыката вахтым Есть! Я бүгүн үчүгэй стрим буолла. Аттаах сасын эмиэ стримныыр эппин. Э, тохто хасын. Э, хасын аа стримныыр Бүгүн отой данааппыт мөлтөөх диэн ал кэнники бириэмэ мөлтөөбүт диэммин ытаан соҥоон стримнарбын кынньатаары сылдьыбытым. Пока үчүгэй. Бүгүҥҥү күннээх үчүгэй. Байнайдаах. Маннык булук. Күн аайы маннык булуктаах стримде. Победа, ребята! Махтал! За Хаундара оба КС О! Блиц Клая РД клана ВГ сражение Ситистенеруру и Халдякалет. Зрительден челлендж бар духохто. Дитимтен челлендж будет, наверное. Билбэппин тохтар. Туотлар. Донат захудухан дорава күүс Блиц кланга кырда клановый сражение уруй кал жакал лед дебит. Александр Яковлев махтал. Күүс Блиц кланга. Эҕэрдэ буолуохтун. Эҕэрдэ. Э, иннэ бардын да? Спасибо. Ким да бар бада. Оччоҕо мин эмиэ иннэ барабын да? Та иннэ туруохха. Ага, кэлиэ. Ага, отох турбап буоллан, үрэбэт. Когда друг в беде, я это самое не должен его бросать. Э, Рашигыныма. Трижды. Кини куттатын. Статистикам түһэр баһарааза Рашигын. Явный бу. Хас опыт хаалла, ити туоххардыла. Бил топовой пушкардыла. Топ. Э, дохуява. Хаҥа бутым не. Бэһэ, бүгүн. Аа, сөп сөп. От субботка нуохта. Э, тугун эмэ субботка тейгин ама. Час. 6-15 тыһыынча спокойно. Главное, хотук надо. Ой, коноко, я гейн бар эппитте. Иди бар ди, олоҕун бүттэ. Иди бар. А, барда. Үс арта. Короче, вот тут. Ага. Не, блин, түһэн сииллэр. Киллер, киллер. Кэннилэ. Ага. Лучше киирдиннэр. И 7 фуганы айтылыр Я на когда 10 секунд қалды. 10 секунд. Нормально, нормально все. Так, Антон. Вот. Светись гыныма. А, ты мен свет бер хатыбын. Это мен светись гынамын. Ата свет да биэрэммин ити туохтуубун ээ светист гынарым уул баппын урон разы саһаалабын. Чувствую баран тур. Аха саһамман туробун. Кирдиннер бээлэрэ. Мгм. Приемка отурабыт. Конкретно кийдиннер Короче, а. короче, эн ханна ытаргын этэбин да. Мгм. Мен маннык сахабын дии бу. Мгм. Бу маннык састахпына бу манна таҕыстахтара биирдэ ытылыгын. Хорошо. Хорошо. Сол, yes, sir. Бардылар, аха. Тутуктар бардылар да? Кирлер, кирлер, бардылар бу. Ага. Фокус надо, фокус. Хорош, конь. Кирлер бу мия. Эннелер келер эбикин. Прости, друг. Я тебе больше не друг, оказывается, диэбит кудугулял. Ага. Ага, махтал блин ағығам доқты бой кенте. Ача, айтылар. Баран табақтан келем не? Угу. Нет, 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 нет. Эми манта сигне. Отомщу за друга. Зохан жесток. Нет, это немножечко ток. Током буду бить. Это. Дайте өлөр дьылҕалаах этэ. Биллэр этэ. Дигинэ тоҕо диэтэххинэ ити. Апааһынай баарыйоҥҥа турбута, үс артаа баарына. Онто иккибит эрилиһин миһин биир давкылыхта этилэр. Дьоннор кыратык туох биэриэххэ? Биир маннык хотуппаппыт, көстүбэт үчүгэйдик. Мээнэ ботуруон барыырбын сөбүлээбэппин. Пустоту стрелять не надо. Может, вам это не надо, а мне не надо. Хитидан аппын ааҕыам доҕоттор туох кэнтэ. Ты маленький человечек, ха-ха! Иди спи! Время уже не детское. Понял, на? Как бы такое? Зохан что? Зохан доволен. Он жесток. Кровожадный Зохан. Ону бы тестыбы. Ага, очатур ёбаный. Ты не бебекиим, хепте, не бедите вот. Кілер манне. Ты иди, а? Шутка. Ага, Деньку. Ыстыбы баралар манна, ыстыбы. Ты только мне мешаешь. Ты мою, всю мою славу ты будь дерзкий. Так, скоро будем давить, короче. Еще четко хотя бы биирон биэриэххэ надо. Онтон будем добивать этих мразей. Вот так вот, вот так. Вот так вот, понял, да? Стоять! Вы арестованы! За незаконное хранение топовой пушки не на Яге 100 вы арестованы, понял, да? Да. Шутка. Аджу. Аджу. На донышке. Ах ты верни мой урон! Вот. Ыстыбыны ыт быкатын тоҕото. Ыстыбы игин сүһү чему дети? Убей Ыстыбы! Он сказал, что ты говно! Это. Ыстыбы тебя обидел, а я нет. На тебе! Ну, конечно, я так хорошо играю. Это всем давно-давно понятно, что Зохан зверь. Кыл! Кыл уола диэн ааттанабыт да хакалы. Туну Зохан якут. Кыл уола диэн буолуохта. Бүгүҥҥэ Бөрө! Диэн Жубиктаргыт да стримдихын мага баккын да диэбит. О, кимниин да стримдихын мага баппын. Кими жубиктар диэн? Кимнээҕий? Билбэппин а жубиктар диэн. Аҥа иһиттим. Оннук ким бааллар да? Куттал да бэтте ааттара жубиктар диэн. Йоо, я Минималка. А, минималка баар. Минималка тахсыбыт дии. Киринчи. Минималкан жесткая эбит. Отон үс тыһыынча гыныахпын баҕарабын бу сир духатын үстэн таһаарыахпын баҕарабын. Ардыбыт. Чуоккай, чуоккай. Э, тоқтар, донаппын аға хемер арбадаҕын. Так, Семен Колесов. О, красавчик, 100 рубчиков. Дорообо зохан хаһан гытыа, хаһан Green Hell. Билбэтим Семен Колесов. Махта. Ну, Green Hell Который буолара буола. Ну, Green Hell такой. Он же одноразовый контент буолбатах Два стрима было. До этого ыраатта-ыраатта үс стрим буолбута. Там все повторяется. Буотах-то Green Hell'га. Интересно, что ли? Ну, посмотрим. Green Hell... Бля, миэхэ эрийдэрии буолар. Ким эрийэри? А, туох Дим диэ? көрөөччүлэр. Үчүгэй камбэк диэбит. Бурай. Мгм. Кара быһыыга. Ая да я. Кроликка аралта үс киһи көрөлөр дии диэбиттэр. Ага. Үчүгэй дии. Стриминг хайдахта. А? Э, ох, алта он үс диэбиттэр. Так, мин тохтар эһинне бардын дии. Мин булан хаддар манна бараалым. На упортай дьоннор эрий-дэрий буолаллар, короче. Отсюда гын арара якын. Или без звука тхода. Дискордка хайлар. А, дискордка реллер да. А, тебе да. Да. Ото лине примне, ити каналгыттан барыха надо диэн бэйэм канал барыһын. То ол ден чепуха в друзьях баалар бы. А. Блин, хайыр Көрөн олорон. О, сатана хадда хадда табыны. Аннар алым малахат. Так. Каранбагын боллана аднан аннык. Ото мин табарыым ханна бүттэ? Дайсан, Дайсан бар да. Оонньуур да Дайсан? Бара. Дайсан уол оҕото ээ. Аймсарга даҕаны миэхэ үчүгэй этэ, конечно. Билигин кылаан барыма үчүгэй. О, хана! Да ладно. Это точно Кранваген? Или это кто? Еще батык таптым. Отец тут таргын көрөр диэбит Семен Кольцев. Ага. Та онньохпут ту Грин Хелл. Хаһан эмит. Может, в воскресенье и так далее, и так далее, и так далее. Так, тохтара. Гына кара. Угу, угу, угу. О! Момент. Но момент упущен. Тапаппын. Акаарбат ытылыбын да. О, ох, шутка. Им барабантан биирдиини киллэрэбин дии. Хайа эһиэхэ хайдаҕый? Оо, дьаабы эбит эһиэхэ. Балаһыанньа. Тобуктаатылар миигин ээ. Хатыр, блядь. Сколько эрийдэри буолалар, блядь. Өйдөбөккүн. Отвлекающий маневр. Фактор, да? Но. Оннук бу. Звонок кэлэ-кэлэ турдаҕына. Оттон этии эрийимэҥ диэн. Тылынан өйдөбөттөрө. Билэм отон. Подписчиктар хайдахтарын. Бу би киһини отой маарыҥыттан снайпердаан онньуһатыылары. Тан наһаа минуска бараагыным. Снайпердаан бүтүөххэ. Ыппыраахтан 2.77 Бликом башенкатыгар хайтылыһатыбын маарыҥыттан. А так два раза тохтаабытын таппытым. Гынан баран очень много серебра теряю. Я бардыбалаах да. Бар баһааласта маннык баран таххан бараалы. Манны инта папым вот, оннук көрдөхтөҕүнэ, елки-моталки. Да. Надо Тохтор мин мин эһиэхэ хатан көмөлүөхпүн эп тоттон. Ити иепиһин. Мен көмөлөспөккүн эрэ. Вот эти иепис сиин көстүбэтэ буолду миэхэ. Ага, көстүбэт. А. Что за ниндзя такой? Мин хоотохпун манна, так что Айка ногу артаабыт тоҕо дьигэ. Тохто иһин көрүөхпүтүн сөп эбиһи ииссемнин. Манна кэллэх сохтун надо просто. Ну кэллэр миэхэ. Айа, бабаха! Сарабаппечи motherfucking man тыынчы бүскэ киллэрдэ. Сатана абааһыты көрөбүн ити бабаахалары. Айа бабааханы ыттылар гынан баран үчүгүтөхтөрүн. Тохто. Мин хайдах даҕаны эйэ көмөлөһө кыам суох. Барыта тащи гыныахпытын наада. Көмөлөһөн оонньоотохпутуна вообще атаммат. Эн хин биир өлөҕүн. Заебал. Кыайын. Ага, ага, кыайа тыхпытын наада. Мин улунум да тыһынчы күһүс уон эрэ бар. Менин башы күһүлэслер. Не понимаю. Хатыр, блядь, дискордка эрийдери, блядь, акаардьынок. Стрим снайпердер диэххин баҕарабын даҕаны. Заглушить, туох диэн уохта, заглушить туох эрэ маннык. Звонки инди кудук уохта. Да ладно. Вот берген берген курдукпун. Артаатын сөп буолуста. Тохтоно. Эй, манныппат. Напатта. Оди бу юбру баһаасы да баллара бит болла. Кутталама өлүрүөхтэрэ. Тыыпа өлөрү. Ага. Базан дефта главное. Ага. Отой ыксаап артаакы да. Үчүгэй ТВП баар эбит көрдүн. Ити. Карт информация ылыһыдьабыт. Карала. Эм бир кыайаҕыт манна тураан. Ага. Явный буолла. Мин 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 хоттораччым уха. Бонньугу бар да оннук диэн поражение диэн. Э пакай бар эбит. Ити хатта ытта өйдөбөтүм. Анан тапта. Хотутарбат. А туохпун иин хотуппут быһалаах. Башня мүдүтүн. Хана мана шашлык буорук. Үчү бабуруулаахпын не. Эрэ. Тэҥ тэҥ биир танканнан быраххара. Чара, давай. Челлендж. Биир мөһөк. Давай. Ча, давай, биир мөһөк. Уже когда нюрбун билен барың уже халлалын да, уже биир мөһөк болалын. Давай бу. Билем ары хоттум не бит болла. То кыйырын бет. Ну, аттан. Хади. Чара биир танканнан диэн, давай. Так, челлендж такой. Би-биге кийсэбит, раз на раз, и кто больше, тогда, ну, если я больше, мин мөһөк если ты больше, то мөһөк ылбаппын. Это? Оннук буолла, конечно. Давай, тогда на каких танках? Топ, топы. А? Топ, топы. Топы, ага. Вот а ты на каком хочешь? Ох, эйтин тулуктаах баян ханнык баарга. А, мин лабынде. Ага. Ага. Давайте на И7. 7. И7, ага. На И7 я жесток. Э, он хорем бузы дивно. Эм билетух пушка на нем. Билетух это обычно. Сток те. Ну. Тата тохтор тохтор минут чоҕуна И7 хайымыр челлендж буолар буолла. Куртуу инкны маннык гынар эппин. Ону буоллаҕына хайа. Вон и бодах обычный. Угу. Это меня хити хити тугум эрэ буолун. Экспериментальная система заряжания. Стримге ким бары? Даймстан ким бар да? Hem bir кимер көрө олорор оҕолой Так, Даймстер бааллык баргыт туохха стримҥа. Поддержка диэн баар буолуохтаах буолта. Поддержкалар бааллар, духуохтар буолла Даймстер. Даймстер уже Даймстер моппин Даймстер стримин көрбөттөр буолбуттар эйиттен урат. Олорор. Да ким бары ким Тохтар ким бары агрессор бар. Гаман хуа онлайнга гынамма стримы көрбөккө олор быһыла. Оттон меня друзья агрессор бар. Орунайым бар эһигиттен. Ким? Орунайым. А, а Мишка де. Арунем. Мишка. Мишка оҕонньор. Доктор Мишка буоллаҕына дайым сэтэ ме? Эн кылаан. Хуатан хуок били туох диэн тэбин. Урут дайым сэтэ да. Э ох. Ата Мишканы билгин. Барым. Мишка. Аа, сөп сөп. Бардыбыт. Поехали. Биир мехака. Биир мехака. Угу. Кто болеет за меня, плюсики в чате. Ким нури баттары. Тоҕо тоҕо эн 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 дьону элбэхтэр ба. Вот болны. Вот картыга арылдьык оҥоробун бу. Плюсики-то в чате тоже это как бы тоже нормально. Почему бы и нет? А, Ох, үс үс туохта. Так бэйэм билэрбинэн үһү. Манна кэл манан барар инжи каҕан. Ону тугу да эппэппин. Базар нет. Даже хайдах дьаабыларбын көрөр блин. Говорю. Үс киһими болейдаабыт Миха. Евгений Еремеев, Николай Петров, Семен Колесов. Э, Еремеев иин да. Маннык да. Дмитрий Кононов. Я болельщиков буолнай да. Четыре храбрых, э, четыре могучих подписчика. Молодцы! Так держать. Гаврил Никитич эмиэ сөбүлэспит биэс киһи. Уоннааҕылар никто не болеет. Эй, Иван, Иван Колосов тоже болеет за Зохана. Все, мы сейчас... Хайна эн жесткайдык бардыммыт 140-ой быкатын тоҕутутаабит иистиими. Амбы, шехиге тиийдиҥ а? Кыдьык даҕаны, үчүгэй баат киирэ аалыммыт өттө буолла. Оо, донат! Аа, сыыһа таастым Ронду, свет ду, общий ду. Да ладно, үс мөҕүт. Тоқтар? Үс мөҕүттүлэр, да ладно. Спасибо. Ким ыыттай? Ким ыыттай? Билбэтим, Гога, Гога. Тоқта, блин, ахпапын, блин, ахпапын, бу кентагыт. Тоҕо бэрдин Үчүгэй, тоҕо үчүгэй, тоҕо үчүгэй. О, тут, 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 тохто. Артаалар хордоон эрэллэр. Так, түгүм атааға хемere. Гога, уруй айқал дебит. Гога, улахан улахан мақтал айықа. Әпті. Уруй айқал болын айықа. Айқал уруй. Вообще ол барып нокодя. Э, На тебе шутка. Анден отузулаачы того. Арталар мигин тырытытыралар кухамба. Оны бу етри кэлабыты кухамба. А, хум куталлы да? Э, хук кэлледи. О, не надо. Не надо юлить, 102. Йо, кабар кабар. Маус мини көрбөх хата. Маус молодец. Ай да молодец. Маусенок. Том, э, Джерри. Том дииммит. Джерри, Джерри, Джерри. Оде бу етри барын хадык эриддээх табаҕай. Өссө тара буолу миниин куһамат көһүн. Балар да мен Бу киһини өлөрдүм да я в топе нах. Айканоко. Аманна пааны. Так, миэхэ пока түөрт тыһыынча үс буолла да? Уже де. Аатан аҕыйах ти. Биэс эрэ мөһөхтөөх. Чего екен? Бой хаҕыттан түөрт тыһыынчалаах. Онтон кыра түөрт тыһыынча үс. Минималка бар. Теперь надо побольше урона давать. Бу Е3 мэһэддири, yok, Е3 баарын ырыккуһа. Бу ынык көрөн бар тур, бу Е3 тугда гыммак киһи бу ынахтарын им баран көрбөт да. Хайыстыбыта их киһи буолах. О, анда паппын. Эн ынахтарын диэн ынахтарым ба. О, мен ынахтарым бута Е3-ни там, мен ынахтарым, мен ынахтарым бу. Бу бу Е3 өтө хайыстыбытын им көрбөт эбит киһи диэн тө. Ох ба. Манна маарыҥҥа турар. Отой көрөн ман турар да отой. Кыаллаах оруктаах диэбит курдук. Бэхалдаах курдук, ровно приказ толору сылдьар халдаах курдук. Так, ваша задача не подпускать Зохана индейку. СТ2 эмиэ жесткайдык көрөр. Ура! 5000 буолла. Или бикинди. Эн алтаны тымыһалаахпыт төссө. Оо, биэс аҥаар тыһыынча буолла. Абы, эн эмиэ хайаныран да? 6 тыһыынча буолла. Ебать. Кыайбаппын эйин. Э, ситам. Ай-яй-яй. Отен тоҕо бөккүнүй? Өлаалый. Өлаалый. Ырыган. Пожелание друга диэн. Өлаалый. Бардын өлаалый. Айдааны куйдааны хо өлаалык. О, истеме өлөрүн. Ата кубучаннары. Өлөрөхтөрүн имба батты буола кутта. Ну-ка, бүгүн кассетиэххэр маарыҥҥыттан манаа да манаа, манаа да манаа. На! Так, 7200 буолла да? Это попалась, это на сарбапечи, motherfucking... Биир мөһөөҕүн куотта быһалаах братан. 7350 буолла. Э, ми минималка. 7000 диэн минималка буолла. Истемҥэ 15 тыһыынча хаайыкканаады в середине. Хорошем хүббэкки тыһыынча. Билигин хайа подписчиктар таллынар ханнык танканан барыбыт. Чэрэ. Да, чээрэ. Тохто, тохто. Тохто, блин, бастаан көрүөхпүт. Ким хоппутун хоппотоҕун. Саама. Лайкытын баттаан доҕотто. Кайтын быһыла хараскыта. Тоҕо? Аба 10 тыһыынча хайдын да? Явкова. Э, сымыялама. Аннята. А так эн жестко көрбө хайдын, көрдүмэ. Ото хараҕым быһыынан маннык гына гына көрсөлээтим одуулаан. Я же увидел. А, я же вижу. А? Төт тиийбэт түөккэ. Биир пробисина хоторбука. Ай, йо, кити барды. Сатана, сыыһа таалан. О, донат кэллэ. Уху! Тоқтара. Руслан 87. Махта. Ота тууда хаури батах тыл тыл тыла хуох. Блин, кып тибетах. Ёлки-моталки. Спасибо, Руслан. Үстүнчэ тоҕус. Блин, ити мин ити кими мин холбура уһэттэтиппын. Өлбөхтө даттыма көрү бу уонна 8 пробитий, 13 попаданий. Чара билигин подписчикта талаат. Подписчиктер талалар. О, бабаха диэбиттэр, все. Э, ушка диэбиттэр бастаан. Онтон бабаха диэбиттэр. Икки киһи бабаха диэбит, ушка диэбиттэр. Тохто, блин, ынырык түгэнник на чем, на чем соревнуемся дием. Ити киттен. Бабаха, бабаха. А бабаха туох буолар бу дьиҥинэ. Интэриэһинэй буолар бу. Вот да. Аата тэҥ таҥкынан барабыт. Бу билигин аайы тэҥинэн бардыбыт. Өтө гера гера Чара. Чакырдык куоластыахсун түгэнник. Вопрос оҥордум. Сиз бір бабаха диэбиттэр. Немножечко, немножечко хайыккар аны. Да ладно! М. По донатам үчүгэй баакын буолбут эбит Туох Арманнык эбит буоллар ээ. Бабаха. Чэ давай все. Бары бабаха диэбиттэр. Евгений Еремеев хомойдо. Тыын кууһаммаан ытыы-ытыы уорҕан ыһытар бу киһи буолла быһыылаах. Онтон биһи бабаханы барып дьара. Ылаҕын да бабаха. Дьара, ыыталлар. Бабаху. Айкы дьара. Бабаха. Но. Бабахаталлар да. Ну? Дьэрэ, оччо бардыбыт. Доктор, доктор, а где доктор мин экипажтарым кимиэхэ баар буолуохтарын ФВ 45 stage. Доктор, аны миэхэ биле тугум суох диэн. Так, ханнык Бааталлар да. Баарбын бу, баарбын. Да бабака ханнык эти Великобритания бүттэ. Аа, Оччо туохтарым ханна бааллар? Экипажтарбын кимиэхэ уурбутум буолуой? Ох, батын. Экипажтарым кимнээх киэннэрэ сылдьаллар эбит буоллар, доктор. Ханна уурукпун доктор маны кыныккар Ким билик. челленджей? Или это зрители да? Доктор ким да челлендж буотах, это твой же челлендж. Аны бабахан атын танканы кисеха диэбиппит. Ого. А? Зрителге битим таптыннар диэн танканы. Доктор, доктор, хаҥан иһиллибэт, доктор билин донат тыгы турар. Зрителлерге диэбитим. Передай Таллар. привет мне Алоху Чуга и Контент Захан. Так, а, перед а, Джубиктерге привет диэбит, Джубик. Джубиктерге улахан улахан привет буоллун. Спасибо. А, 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 Тюбик Торга привет. Ага. Дюбиктерге улахан привет. Уонна була Никита, эйэҕэ привет буолуохтаах. Олох үчүгэй контент зохан диэбит. Махтал Никита. Вот. Стараемся. Как-то так. Ким да скивалга махтал диэбэтэхтэ. Чалаад. Скивалга махтал диэбэтэхтэр. Кто такой Скивал? Где Зохан диэбиттэр. Тахсара? Хуа мин дьоннорбун булумаар гынным ээ. Тохтоо ханна Бабаха диэбиттэр бата. Ото бабаха. Онтон тохтор ким ченси вернуть экипаж диир үһүгүн дии. Ото любой Оо, челлендж сырайды от оннук эбит. зрителей биирдии мөһөөх эн кыайаҕын топ-1 буоллаххына. Миин кыайдаххына. Онон бара турар. Тохто, тохто, тохто. Оһо, кинилэр ыыппаттар бу О, тохтор. агресс киирбит кырал. Дима А, агрессор. а, Дима киирбит Вернуть аха. экипаж диэбит. Ага. Ага, Дима киирбит. Димаҕа дорообо. Так, лайки прожимаем, ребята. Ан киирбиттэр. Тохто. Ота хада кынабыты? Вот эм биир мөһөккөр хайабаккын да, оонньообаккын да. Мин эппитим дии. Хайдах улаата? Подписчиктар танканы талаллар диэбитим. Аха талаллар, аха таллылар, Онно бабаха. кыйдаххына онно дымагынан кыйдаххына эн кыйаҕын биир мөһөх. Аа, отто бардыбыт, аха. Эн Все. подписчиктарын талаллар. Ага, танканы. өйдөөтүм, өйдөөтүм. Ага. Чара. Сперва не понял, потом понял. Э, Ага. ну, все равно потом не понял, де. Мгм. 5к урона скидывай 100 рублей 9. Хорошо. Ой, карта бас көрдүк. Ну, о, блин, телевизор табарбыт. Там анна туох-туохха наада буолла. Хаддар маннык укрытие киириэххэ наада куоракка. Главное артаалга көстүһүөхпүт наада буолла. Түлбэтим бу картаны. Мин бу бу үөһэннэн чиэһин эттэхпинэ үсүдү оонньуулуппун. Бу үөһэтин. Это не моя зона. Не моя игровая зона. Диэбит курдук. Мин биир тактикалаахпын. Те тактикабын көстөөбөппүн. Энеме Чүп көстөө. карта оонньуулукпун. Ээ чахмелаама. Ээ чахадыннык Ни разу. буолуой. Брестан тем более оонньуулукпун. Отонньоотоҕун дьылат. Тем более Бурестан не был алатан Рарестон Нюртан. О, вообще оонньуулукпун бу картаны. Бәте же тутуллаалы. Ни разу оонньуулукпун. Особенно Бурестан оонньуулукпун. Бу бу картаны вообще оонньуулукпун, кыдьыгыт. Ээ да. Чэ боллу. Оннук оннук. Молодец. Такая Сейчас, ладно, тяжи твои. Я по ССшкам покидаю. Давай. Биир мөһөөх барда бата дии. Это же выбрали Да. подписчики. Угу. Подписчики выбрали. Подписчики выбрали, нормально. Манан кимир ааһын ырбаҕаст. О, тохторнуку. О, блин, ыстыбыйын кэлбиппит манна. Үчү уолтага биттер. Өлүмэ. А, а, не. Главное. Эй, мин өлбөппүн. Зохан никогда не умрет. Үөн өлбөт. Төһө хотторбутум иһин эптэ. Биир миэхэҕэ хотторбутум иһин главная победа миэхэ. Процент побед. Аха, Зохан кэнниттэн бар билбэт буоллаххына инди бүтэрит. О Зохан билэр бартын билэр. Ити баар ди көрдүбүт та. Тыынчал. Тыһынча 600-ке. Зохан все знающий. О, бля. 62 Зохан билер буолла, хат билии хугай. Дьон кэнниттэн иин батыспак киһи. Мин наоборот мин кэннибиттэн батыһыахха Пробойдатын да? А? Пробой бар да чай. Ага, тыһынча 600-ке хайд. Чё гыны? Да, конечно, тыһынча 600-ке буолбатах. Хомойуоҕун иһин. Хомойуох иһин. Красавчик диэбит я говорю. Да, блин, өссө баар буолуо. Ким эрэ 5000 ээ, 5000 хайдахха биим хаҕыту. Ыыта тур! Бириэмэни бараама. Челлендж быраҕа турун уолаттар. Челлендж бердэххитинэ Ай, Зохан да оонньууру блин. күүһүрэр. Оннук бу. О, уонна уонна контент интэриэһинэй буолар. Бил көрөр дьоҥҥо ынырык интэриэһинэй буолар. Челлендж тохтот. Ай, миин өлөрдүлэр уже. Тихо, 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 тихо. Ноль. Кыайдын. Нет, киминна столду туохтуур тугур уурас биттер. Кто-то поставил там стол и туус дьоннор. Сөйле. Өссө шүдик суоткалнаман, я карыт таҕыстым. Там у меня план. У меня один геймерский жесткий план. Бастаан суоткаланабыт. Үчүгэйдик отой толору суоткаланык. Дьэ. А пока уох бутту киһибит. Ах ты ниндзя. Гребаный ниндзя. Тихо, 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 тихо. Блин, ну аллара э, ханна хотутарым бил. Чэ буоллун. 395. Вот он мой этот там. Блин, кэтэспитим буоллар. Чэ буоллун өссө да баар. Кэтэһиэм блин. Нормально кэтэһиэххэ. Банарди, банарди, на Во, все. На на та ре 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 тира тира. Пожалуйста. Пожалуйста. На! Как так, ёбаный, не попал в броню кэннитигэр эмэһэтигэр хотуппатым. Каток кытаастым 277. Пиздец. Эти елки-моталки. Эн өлбүккүн бытты. Женя. Өлбүтүм ыраатта. Өлбүтүҥ ыраатта да. Чао дии. Тутулта. Мин ноль. Мин тахсан иһэрбитим фраза. Довел цель. Кто там говорил 5000? Ыыта тур. Эппитим мин, Зохан никогда не врет. Да, Зохан чемпион. Явный был ли? Об этом все знали, кроме тебя. Ай, когда Да. твоя. Эс, Тоқтар, подписчиктерим бары ехать турбуттар. Татар? Исто баһаас деген никилээрэ. Шүй баа буолуй. Уже с тобой кассетарский үчүйдүк. Тота! Көрүнөр бу. На! Жан-Клод Ван Дам никому не дам. Тоҕо донатым кэлбэтэй? Джеки Чан, он же Чуручан. Диэбит курдук буолла быһылаах. Так, 5000 буола илик, так, өссө 400 урун надо. Уты ньирбийдэргин, манну баҕашы барыларын кэһэтэлиэхпин надо. О, ой, Оскай, давай, давай, Сайа- давай, давай. На! Чему? Өссө кырдык суоткалыныктаат быксаалым. Ити барды. Подписчиктарым аатыр. Это это диэбиттэр ол иһин ити. Так, ну там про гетто и так далее. Э, башын на характер түһэ алабын да. Гама икки артаатта алабын, уонна өлөбүнэ. Э, биир артааттан Э, тохто. Тихо, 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 тихо. А, сатана! Ты тварь! Суперконь! Эс, Ах маны ты товарга ыарахан бар. собака! Паскуда, собака! Ах ты говно! Ах ты... Маныкыныка. О, маныкыныган тохто тохтор. Чара тон дьонтон кэтэһиэххэ. Де бу супер... Евгений Еремеев Тохто тохто челлендж тохто. турар да. Суперконь, тохто тохто, суперконь өлөрүҥүтүй баһаалыста баһаалыста. Во, аһара тыгыдьабын. Баһаалыста тап. Блядь, кэннилэр, иннилэр, иди, ёбаный кэннилэр. Сатана. Топ донатерин Василий Егоров ту ким ду? Вообще. Петр Герасимов ту. Тохто, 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 ону маны идем эрэ, блин, пока что арылдьытыма. Гарьяны иттей болар да. Тото, мне маны без тынчы гыныкпын надо. Мен өлбүтүм ноль. Тахсын өлбүтүм. Те суперком баһаас үчүгэй киһи буолар ээ. Миэхэ кэлэн лаалый. А, 5 тыһыынча уон оҥорботум быт. Тото, дарма. Суперконь, пожалуйста, живи, живи, пожалуйста. Барың Живи, да артаҕалар. В упор хайаҕын. А, доктор, ш, тихо. Эс, в упор хай. Хотя бы 600. 500. Доктор, доктор, көстүө кырдык. Баһааста, баһааста жумпур, баһааста көрдөһүн атта. Алжытыма. Бэмни. Угу. Ото долгуйалар о. Мин ден лахсыарым дохуя. Мэ! Иди барды, ёка! Тарҕан оччоҕуна. Сука. Өллүм быттысы. О, сатана. Э, дьэ, ёлка! Блядь! Кэннигэр туохха тарыйда, ёппасма, көрүөҕүм эрэ бу. А, муодум суох, атаан көрбөппүт. Сатаналар муоду холбоомо диэбиттэр. Блин, ты... Ити ким хотуппатым? Хаста туу хотуппатым э? 268 хотуппатым супер коину. Хатта итиккен не хотуппатым? Туохха тарый, ёбаны. Тиийдэ да. Көрөр дынакын. М? О, елик. Иилик төсө даҕаны. М. Өссө ытыып. Блин, кэлбитикет. Келелик, келелик индиялар онда. Эхо, ката келелик. Эхо, эститима, эти запоздало келер было. Блин, ну мастера надо было делать. Бля, как 268, если чуть-чуть еще на полусекунду кырдык сотка надо было сводиться. Блять, как же так? Ебаный в рот. Ты, ты, ты. Ты, Да, вот елки-моталки. Эн башын улай быкымытты. Ноль, тахсан элбитим эдэбин дии. Манна Старый- просто тахсан испитим оны өләбит. Чэрэ? Тара, кэллэ, донат. Учуй-учуй. Үчүгэй диэбит Никита. Так. Ким эрэ эппитэ 5 тыһыынча диэн. Кинигит что ли? Эхо атын киһибит. Махтал Никита. Махтал Никита уонна буоллаан тохтор донат кэллэ дөссө. Ким ээ хуох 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 туохтаабыт кэлбит эйиэнэ ыытыма. Вин Зохан диэбит. Скивал. Ыппыккын ди. Махтал. Спасибо, Женя. Чё, матч реванш баран да? Хитуққа. А, бабаха. О, подписчиктер тадыланар пускай. Давайте еще, ребята, выбираем танк. Танк выбирайте нам. Еще хотите это матч увидеть? Нет или нет? А, Мин-Мин Никита 5к урона 9. А, красавчик и ППТ. А то я же не сделал. Ну ладно. Зато красиво хаятым За старание. 400 урона хаята. А так, это чисто выгоди. 268 урона. А суперконя хаябата. Захан Вин. А, өстү бидегел битти. Тоҕо сүктен ити? Следующий бой кытардахына. А. Чара. Тар билигин арта дебит. Гаврил Никитич арта хуох меха. И7 дебиттер. Эс кыйбытым не бар не семге. Обманул, не набил 5к 9 Харзан. Ну, я как бы не набил, но это же игра виновата. Я же супер коню, когда он стоял сзади, я его не пробил, вообще не пробил. Это же невозможно, как бы. Как бы игра такая. А? Джентал танканы. Ага. Яга Маус дебиттер, оны Йобр дебиттер. Йобур. Икки Йобурдан кыйын бар бапыт. Икки Йобрынан никак нельзя играть. Люди, успокойтесь, на Йобре во взводе на два Йобра не бывает. Не бывает. Давай еще это, на бабахе. Она же, это же интересный танк, вы чё? Повезет по. А то ну куда по. А то зато интересно. Да... Е100-ну эмиэ икки киһи эмиэ Е100 диэбит а так. Лайки ставим. Давай ты на Е100 давай тогда. Мин да. Патент. Уох, уох, туохха иккиэн. Е100-ларынан барап. Угу. Так, выбирай. Пушкам бэйэн талаанда. А, пушкам бэйэн талаана, ханнык бар? Не бардыбыт. Ну, как бы Е100. Это мой любимый танк. Тут никаких. Тут хотоон ди. Явно бу. Хамая баһа Вот эн уже тын тын ди. Бим хак. Арат. Ээ, уже хоттордун диэтин ди. А, тэн хоттордуң булла. А, эн хоттору дибитин да. Эх, Биирдэ хотуом этэ туажак. Ас марын хоппутун бут тугунан истемина. 8к урон на 100 рублей. 9 Ага. Это вы, как это 8к урона биир что ли? Он баб. 8к урона это жесткое достижение же. Там надо было тысячу сказать. И чё, Никита? Во. Ким эрэ челлендж бырахта да? Это все равно, что хүббетигинче урон хайдахкана бихон сакой минди. Ким эрэ челлендж бырахта да эти? Ага, 8к урона 100 рублей где-то. Доллар да чана. 8к урона урон. Тера? Суммарно. Эндинде. Аллара түһүк надо было. Естолар явно аллара келелер. Болуқтақ. О, блин, гыламман арталар им балар. Yok. Алларатта кухан ден, алларатта кухан ден. Билтө төр таккыбатын кухан ба түйе. Аты истон. Шалара. Мен ходох мандырам. А, эдятым бу манан бар де. 4 ватт. Шмяк стрим снайпер. Ольга Оникс. Шмяк стрим снайпер. Ольга Оникс, это кто? Это я. Когда я буду, я никто не уже. А, нет, ты Ага, вот это. Так, вот он, Шмяк стрим снайпер 9-то. Ольга... 4 экран вагон меха ведь. А, атын, ханныгар атын стример олар быһылах, может. Может, какой, как ханнер 90... Кто-то стримит, значит, кроме нас. Нас же не знаю. Ах ты... шутка. Нормально. Ну, Е100 это мое сердце, так сказать. Если Зохан берет Е100, то значит всем что? Всем кранты. Особенно тебе, молодой человек. Это, даже арта меня не пробивает. Арта тупа. Туох-то жесткая, да? Да. Дикость. Режим дикости. На... О, да, да ладно, на 800. Так, шутки в сторону Воллахмана. Тут, тут этим людям уже не до шуток. Значит так, техника называется... Блин, коннектерами потларин. Но этот умирает, походу. Пускай это хотя бы тур. Во, красавчик, красавчик. Просто красавчик. Красавчик. Тему ребят. Да мен би етере бакатрон. Пизда. А, Е3 джабу, тем более на кумуле. Кумуль? Папа кумуль. Да, бэм куту пап. Үһэтиэртэр буоллахха атаакын ылдытыгар, конечно, хотута. А, битте хотуттум да. Кини көрбүт иригер хоттар, бля, заебал. Я! Вот. На-на-на-на-нам. Тинам, тирарам, тина, тут, тут, тина-ла-ла-лам. Та-на-там, пирим, пам-пам, пирара. Доктор? О, Зохан бир мехак кайда була уже. Он жесток. Бля, нахуй меха етрикали, заебал. Мары меха онну кетеди, өлін коттур бутум ди. Иди етрикелен мехедес битеди били. Били Нюрба. Били Блин, я же играл а, на Е7. Он на... Ёк, Е3 мин көрөмөн турбута дии. Он всю катку, короче, меня держал в страхе. Ну, но лично я на таких как танках, как Е100, я просто зверь. Ну, это давно было. И это, и это жестоко, потому что я Маус и так далее, и так далее. Для меня слишком... Ноль урон. Я курить. Е, ноль. Е4, Е3 көрөттөрөр бары көрөттөрөлөр миин. Пиздец. Чэ, покурю. Угу. Походу вин 100 рублей. Мне хотел 1400 бар уже, блин. Только мана дальше Ахмар. Суперконь, пожалуйста. Будь человеком. Не трогай меня. Нет, гриль, только не ты. Она такая, все. Довернули. Все хорошо, все хорошо. Не надо, суперконь. Не надо. Не надо. А вот тебе надо немножечко высунуться вперед. Блин. Пиздец. Иэдээр буллум нако дьыалабыт дьаабый били иэтиритэ манна кэллибит хатана. Пахай. Пахай. Мне что? Мне кранты. Ах ты тварь! Ах ты, ну конь, ну... Мы же, блядь, ну мы вот сами поговорили бы по-мужски, ёб посмотри. Ким атай был, аккытын мээнэ тоҕо бэйдигит аһаҕыт супер коню. Уһайбаҕытыгар дьэ Чей конь-то, ёб посмотри. Меня бис 100 сверху 9. А, Дмитрий Конов. Красавчик. Ну, 5500 урона. 5400. Минималка есть для Е100. Для Е100 5400 это мало урона. Блин. Если бы я вперед не поехал, я бы мог побольше тут. Вообще можно было 8к даже дать. Да. Например, я... Ну вот этот сволота на коне, она все испоганила. Короче, кини это. Если бы не конь, то было бы просто офигенно. Выкипатларолер потом я бы вернулся и вот перед смертью дал бы урон вот этим говноедам. Но то было, то прошло. После драки кулаками что? Не махают. Вот, ИС-4 горит. А, слив Пердак тоже горит. Ага, слив. А так, мин без тыһыынча түөрт хайдым. А? Ламба биир Кара, подписчики дальше. Угу. Тяра, давай эти, выбирайте танк, подписчики. На каком танке дальше хотите увидеть схватку? Бески говор. Угу. А, напоминай, дыбын доктор, а, схватка буоллаҕына биир быт, а? О, хотой олар, көрете. Давай 60 тыпыннан барыхха, давай. Хотой, те бай буллайби. Ой, смеха. Страшный ки. Так. Та эн төһөнү хайдын аттан хити тугуна есть тонна. Ноль ба, ноль. Кыдикта. Э, бес меха хайдын духок. Ылты кто больше светанет дебиттер. Ылты хатаммат доктор. Тоҕо диэтэххинэ ылты, два ылты, Икки киһи гын сидигин мат. Ага. На два ылты во взводе не играется. Ребята, успокойтесь. Ох, подписчиктар өйдүөхтэрин наада. А, Зохан кыайар техникатын талыахтарын наада. Айка да туга. А син бартны кыйым. Ылтыннан дааны, ылтыннан дааны кыйыкмай по дигне. Это 60 тп диэбиттэр. Та 60 тп бардыбыт. Дин 60 тп-ны хотторгон билигин эме. Хотторгу үөрэ. Ити табакын аҥаарын тардыктаатын. Билигин эмиэ бастыгынан өлөҕүн уонна иккис иккистээн баран тардыаххын наада билигин. А икки туга дьакка. Бэлэмминчэ. Бардым. С С диэмэ дьэ билигин көрдөрүөм билигин жесткайда. Көрөр билигин бу. Сиренейинен онньоҥҥутуй тугун эмэтэ Ну, дьоннор таалалар дии, Иван Иванов. Там не видишь, да? Он таларын оонньуубут. Успевать надо просто. Түгэнник заказтыаххытын надо. Өсәт тупынан Зохан тащигин бу диэбиттэр. Что за тетофобия? Тетофоб эбит Иван Иванов. Тоҕо тытыллара баһа көрдүн? Тыты үчүйбүт. Оһубай. Тесты да үчүй, конечно, барыта үчүй. Кроме рты. И кроме ылты. Ылтыннан даҕаны атаак үчүгэй дьигинэ бытты. О, донат! Этейин кэлли ду? Хайдах ду? Көрүөм эрэ. Минималк.бачча. Ок, Дмитрий пыт. Махтал Дмитрий. Минималка ба бачча диэбит. Да. Бачча диэбит ту, баача диэбит. Ты бача диэбит. Минималка бача. Ты бача на, на минималках диэбит. Дьаабы Да, выйди. Куанда Когда подписчик Ты бача на ты ты шлюха на, ми на минималках диэбит. Вот такая вот поддержка. Еще еще поддержка. Ты проститутка на минималках. Учти. Он он суруйбут он такой. Шучу, конечно. Так, Дяра. Так, нагиб шас диэбиттэр. Бу кэнниттэн ушку берите, ушку. Тут ушка на приложение. Будет тебе ушко. Ушка диэбиттэр да? Ушка, ага, бу кэнниттэн. Ушка буолла, ушка буолла дии. Якова. Шутка. А чё так? Апа. Угу. Я же Зохан. Я могу? Я могу. Ага, еще и СТРВ. Третий лишний, да? СТРВ антытари. Ну, такое себе, да? Блин, ну все, мне пора валить. Меня люмбалах. Ага, 7, ой, господи, ты. Да ладно. Я себе вот. Миигин манна оонньотон бүттүлэр нокуо дьэ. Аатар ити иистиэмиин баар туохпар ойоҕоспор. Таппат дии бу танка тугу даҕаны. С-60 диэн супер косой танк бу. С он нормальный. Дьигинэ этэ. Ин. Раньше. Да ладно. Пиздец. Бабахну хоту потом, прикинь. А, а. Угу. Да, ладно, дии. Зохон стример киирэн баран чему буолаалым башы. Понимаю. Кебит стримҥэ киирэ. Стримҥэ иннигэ. Киирэн баран Өркөн эмиэ оннук прикинь. Өркөн эмиэ инник. Киирэн баран вообще туда хотуппап буолалым. Өркөн ону билэр бикини эмиэ билбини стрим үчүгэй баатык оонньуур онтон мин стриммэ киирдэҕинэ уруоннайым барбап буолаалы. Туда хайпап буолалым. Тыгырдык буолалым. Стримҥэ оонньуур инник. Хадагынаппын. Оо, дьэ ханна табыны, баашаҕа халлаан табыммыт, хуустары көрдүһэ тыырду хайдах. Э, как так, елка? Башнябын саҕырта эстиммит, я, блин, ну я тупой. Кыран хабын ноль урон находил, бля. Миэхэ миэхэ ноль урон находил. Тугу даҕаны хотуппаппын даҕаны, тугу даҕаны таппаппын дии баашта тугу да таппаппын. Өссө өллүм быһыылаах уже. Өйдөххө. Бу иис туттан баша бараалыкпын наада буола. А можно вот так? Оҕо, мин, короче, үстэ аттым хэптэ. Ага. Үстэ не пробил, катокка бараалла барда. Голдавы. Мин хастыппытым буолу мин баапшын ыргыбахтыттым. Ото бу бабаха кайын турар эбит, тоҕо ыппатый бу киһи? Бабаха. Бабаха почему не стреляет? Есть то. Э, мен копыт. Да у него фугасы уже. Уол эппит ваше. Ушка ханна баар иһитиэҕэ өйдөөбөтүм. Ты ту... Ушка кэлэн О, бо бабаха молодец. Бабаха молодец. Тирара тим пам прим пам бабаха молодец. Та опять хейв манан ааһыы иин хаддар гына. Мин эйиэхэ уруун хаайхатыахпын баҕарабын. Көддөрө кыамуа. Аба уол тиийдин а. 60. Есть туйна кэлбиттэ. О, блин. Өллүм. А я успел. Гениальный план. План Барбаросса. Короче, подписчиктарын явно ехе хайдылар, блин. Мен котордум. Сколько раз подряд нах. Эсмаарым биде оппут. Киидire хоппутум да. Вот бүгүн бүгүн у меня по донатам нормальный стрим, поэтому я сегодня бодренький. Олег, Все зависит от этого. Доната нет, контента нет. Играю как, играю как лох. Лох, а, есть ли день тебе? Донатов бы, если бы не было, то контента бы и не было. А, а по, тупой бакарва бойдер будет ли кто-то. Тихо, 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 тихо. Хотя арта может меня забрать. Кстати. Базар ты. А, ты тварь! Кто создал эту гребаную игру? Сука, кete камарын супер кони мен бабаханнан кенниттен хотукпатам. Ваши кеннилергер тух бронялактары. Так төһөнө хайдына? Ноль. Умелама. Э, сайбытын быттымарын. Таккыбыта ди. Бир пробитие бар хандара. Тыһынча 410 уонна тыһынча 410 мені. Уонна хинза хата за свет бериппин тыһынча алас Ноль. А? Ноль дивинди. А чамы хоттум да? Э, хоттун. Давай, ага, давай тогда на ушки. Ушка на каста. Ага. А? Эп, аныску ушка ватта. Ага. Блин, ушка. А. Ушка, ушка, побрякушка. Блин, ити ыныргы бөхтө естуын хотуппатым. Ыныргы бөхтүттүм дигине. Type 5 хейви диэтэ. М? Type 5 хейвини хада хоттуох. Хотан хот кэтэххэ хотутаҕын бу? Ох. Хотуппатым тен. Вот это же я. Мне можно, мне можно не пробивать. Как бы. Тохтара тухта упущенный донатын хайабатым да? Ага, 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 чё? Так. Пока. Дяра. Короче, маннык гынабыт. М, Челлендж тугуй? Ушканнан да? Ушканнан. Биир мэһэ хуррейха бар. Ага. Ота иккиспэр туохтаах көрүөм эрэ. Па. Маннык гыныахха Аба, спезис таҥнар олорон да? Аха. Иккис туох оҥоро сылдьабын. Иккис туох баҕар били били картатыттан. Иккис туохха буоллаҕына иккис туохха тохтуохха наада. Гыныахха. Буоллаҕына Оо, дьэ пополнить айку бу киһи хайдах буолла? Маннык гынабыт. Аха. Буоллаҕына маннык гынабын. Киска буоллаҕына топовай туох оҥостуохпун наада. Это вот это. Угу. Вот. Дьэ бардыбыт. Ушканнан ньоҕотоҕыраатта. Ити аата кэтэххэ биэримэ дии. Ну, маарыҥҥыттан иккитэ кэтэххэ хаайатааппын. Ну, эмиэ баайдата. Кэннилэртэн. Куот гамма бабааханнан хайдах супер коню. Супер конь, тем более фугаһы. Тус кылынарбытта. Кэтэх хаатаан хотуппаккыны. Баҕар корпуска корпуһун кэтэҕэр саайарыбын туохпутум буолуо. Башнятыгар. Дээбитэ дуу. Так, баргын да? Я тут. Здорово, Зохан, ставка 0,5. Кибиче лайком атта. 200, 200 лайков добиваем, ребята. Джоунайдер. Угу. Джоунайдер деп кір. Сейчас. Yo посмотри. где. Онятым, конечно. Это... Yo посмотри. Твои подписчики по-любому шутки понимают. Ну, конечно, у нас всегда черный юмор. У нас всегда черный юмор. Это канал... Этот юмористический Черного канал. Зохана, Айка. Канал Зохана. Черного Зохана. Ну. Иван Иванов, көр бу. Ыстыгын ыллым. Довольствуйся. Көрөр блин, ада курдук ыстынан жүрмін. Так, вот этот светит меня. Блин, угатавана. Балайны тыгыж. Э, тухту тыгыж. Рентгенный тыгыжар. Мы его понимаем, конечно же. Хайа нушка наллара түспүккүн Хада иряки бүккүн Ба. Человек иряки бүккүн Да ладно. Ба. Я понял, боюсь. О, бабаха. Баар эбит. Опасно баатык турар. Чалыңнан аҕай туран көдьө. Биир ырта да. Да хиннэхэ давай еще и добавил Как? Все хорошо, да? Все хорошо, да? Хынняслер. А? Хынняслер. Хынняслер, да. Хапылын көри. А? Хапылын көри. Кто? На тебе. Хапынка стюбет мантан. Ага, тесисилбет. Иди ким хайда бабаха да. Я хох. Е3 бин бітті. Бабаха манна ма. Гриллин. М, Ноль урон. Короче, таҕыстым, кырбанал. Но. А мне тут нормально, хорошо живется. Ах ты, ты дьэ хайдах гынаас аһара айаастымыт. Убейте мантикора! Ким кыайнар да? Сух. А? Ким кыайнар анды? А, хох, уронум хох. Тысяча! Тысяча! О, нет! Только не ты, пожалуйста, не пробивай меня! Сатана, сволота! Хата, сөйлөбөтөбөт хата. Бар кир бар, киһини бити киирмэ. Пробивай дата диялка. Ай, остуй хататым даҕаны, иҥин араастаан кыймаҥныы хатаатым даҕаны хатаммата. Бывают в жизни огорчения диэн буолла быһалаах. Ок, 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 это что за, это что за, это что за покемон? Три часа ночи. Эпта. Грилек. Иди, иди поджарься. Так. Можно вот этого. Гноман доктор, инвер барбыта. Этого я не увижу вот так. Так это не работает. Так, мне в снайпера надо играть, да? Бу баҕа өлөр да өлбөт дуо? Баҕа өллүбэт. Ага. Тигр 2 уох миэхэ. Пизда. Ладно, я курить. Э, блядь, я думал он на радике көрүнэр диэн аатыма. Доктор, ты курить что ли? Бүттүбүт ээ, мин эмиэ өллүм ээ. Үс тыһыынчаҕа сүүс сүүрбэ киһи хайдым, эн төһөнү хайдын? Почти 4 тысячи. Да, вот как-то так. Как-то вот так, ребята. Побеждаем. Биирдэр хоттордубут, ону бартын бартын хото-хото олоробут. Схватка. Скивал не бөтө бүттэ. Да не буолар. Это не в том, что он плохо играет. Он дигини миннээр сүдүөннү. Просто киниэхэ буоллаҕына бүгүн это не его день. Ну бывает же такие дни, когда ничего не получается. Это у всех бывает. Кроме грани и шотника, конечно. А так мин сирдухабын жестко туда сылдьабын. Три с чем-то, с чем-то. Блин, ВН8 көрдөрө туохтаахпыт эбит оллоруну көрүөм дии. Да ВН8 это хардым Бэккэ хардым. Вот победа. Вот так, как-то так живем. Тохтоо Ростик, хото киһибит уже бата буола туга. Хаччыта бит эргиннир хата. Мээхчини хотторолор. Эйиэхэ хата боростуой эбит. Этэргэ. Гавриил Никитич, спонсируй тогда этого кими кими кивалы. Так и так он мне 500 ыппыта, а потом потом 100, а потом 200 ыппыта, онтон уже тыһыынчаны ыытта. Вот. Наһаа хайааппыл. Оо, түс түрдүн хайбыппыт. А ровно тугун хайбыппыт. Түс түрдүн хайыртыбыт. Эмиэ кыйдылар да. А? Эмиэ кыйдын да. Кыайан буллар. Үс тыһынчаҕа сүү хайды. Ким хак буолла? Ким хак Чара подписчиктар туталлар. А Ростик диэбиттэр. Ростелекомнар. Ростикта. Миэхэ хуаҕа. А Е50-ым. ОМОН. ОМОН уонна Е50-ым бар. ОМОН. Чабарды. ОМОН? Давай. ОМОНу, кстати, а, а, Дима хаята. Агресса. Ста. Абас. Ото Дима биитин таки сибетте. Давай пускай он зайдет, он кинеме кыттыстыны. Миннэр. Арай кыйдын. Падахынан. Ото кайда кайар бүгүннөр. Өңөр олочоно. Ачы барыкка. Чабарды. Ыңырын иин деп атақпыт. Тупо ОМОН. Тохто, да, мин хүлбе хүлбе бойтун 15 хотуулаахпын бүгүн күҥҥэ хайдаҕай? Парсен побед 75, а Сердухам 3400. Хүлбе бойга. Статист буолбуккум атта. Пиздец буолла Человек статист, хорошо играет. Он бес рака бойдахын диэн. А? На самом деле. Он бес артыһынча бойдахын. Это, блин, өлбөт раз на час өлбүт. Так. О, блин. Что за карта? Промзона, весте. Көстөр да дым. О, миэнин көрдүн да. Тугу тугу? Буровун көрдүн да. Аба көрдүм аа. Пускай бит. А. Мейти туох дымы этем. Я же курю тут. Курильщик. Аа, буруһуккун да. Иге. Аа, дист. Кыран. Аш күди тардабын, аш күди. Дьэ, блин, маажонской дыбыт конкретно. Тэбит фаланганы бардыбытча. Туох баар диин? Фаланганы тэпсэбит диэн. Фаланганы. Баамона. Тохтоо, тохтоо, мин бэйэм билэбин. Дьон билэринэн, дьон билимниниэтин оонньоотум даҕаны хайа алабына. Наар ыһыллаалабын. Ыһыллаалабын. Ото хаһан да оннук хатааччым суох. Били дьоннор бу манан барыахха маннык гыныахха диэтэхтэринэ батыһааччыбын уонна өлбүт буолааччыбын бастыгынан. Тоҕо оннук дии, тоҕо оннук эбит буоллар. Дьиҥинэ сөпкө сөбүлүүллэр. Били куһаҕаннык сөбүлээбэттэр. Сүбэлээбэттэр. Дьиҥинэ сөпкө сөбүлүүллэр гынан баран. Тоҕо эрэ мне обычно светляк им буолааччыбын. Левыйым барбатах дии, елки-моталки. Правый бытта дьигинэ. Так. Тем более десятками. Ыраатыахпытын наада быһылаах. Гиблое место. Өһүннүбүт төлө алыбыта. Янаабаккын да. Иди баһар Я же говорил. Чуй. Чуйка сработала. Дует, та көһүннүҥ да иилик пулуккайдах ту. Ман чүп-чугас бар. Чүп-чугас ким эрэ баар ну, инстинкт, даже инстинкт у меня работает сегодня. Это. Я человек жесткий стал. Диварди. Бүгелле. Көрдүм ага. Хай. Ай, да блин, на тебе. А, надо было сводиться, елки-моталки, сарбапеть. Хай ингити бу киһини. О мин иттэ дьэбин ылаллар ылаллар. Мин сыыһа саайастым бу акаары баатуха. Бу ким мэйдэн аай турар ушка. Дигинэ мэйдээбэккэ турар кини мэйдэн аай турар индиэстибит. Да ладно, эн өллүҥ бытты. 153. Короче, не твой день эбит, Женя. Эс, бар бу. Тоҕо хайаҕын 500 эрэ хайдым дии тоҕо эрэ? Чё так мало-то? А что так мало? Мало, если мало... Доктор? 21 иинилери таккан эр было. Миэхэ таккыр кыам уох көрөн аҕай туралла. Ким баар эбит буолла? Яга там, яга там, ОМОН. О, оттон бу мантан көрөн тураллар дии. Ити айтыллылла. 268 бар. Он үстө ким эрэ бар. Икки киһи бар. 268. Эп. И не знаю кто. Наверное, это 121. Эх, 121 не бар. Ким бар буолуй? А, Е50 бар быһыла. Эх, Е50 оменно бар. Букин хайакын надо, иначе мен өлөйүн. Ото этигин хатаҥай баппыт диибин дии. Манна 268 турар уонна өссө ким эрэ баар. Өссө ким ким эрэ баар. Хрен пойми, кто там. ОМОН көстүбэтэх. Это может быть ОМОН. Ай, не, он так Надо же тащить. Вот, ОМОН сказал, ОМОН. Вот и ОМОН. И 268, как говорил. 268 не пробивай, пожалуйста. Угу. Так. Ла-ла-ла-ла-ла. Шутка. Порталла. Блин, блин, суд Калнара 268 сейчас покажут. Гинего бәппин такыр кыамуах там Кранваген и так далее. Бачат, надеюсь, заберет его, да? Он значит каманнык подняться наверх. Ну ладно, все приходится делать самому. Так было всегда, Индин. Да, хотя бы 3К надо дать. 430 оҕотох турмари код кырдык манна. Бегите, глупцы, диэбит курдук буолла Чугас камера бар, меня светят. Ну, Кранваген светит, наверное. Они меня не видят. Да. Манна камера чугас бар. Итиннэ да. Эс, доктор И7 онно баарга баарга ким баар буолан эбит? Ким да хоққуохтаа дьигинэ. Нету там. Так, Кранваген светигинер миин. Кранваген или бэшка көрүөнэ. Үрдүгүн көрөр быһылаах ити. База. Вот Кранваген. А базаны захваттаабаттар иһин биир. Забудь про базу. Им дамаг нужен. Гребаная база им не нужна. Кранваген хаатар ича бараҥҥын сэриилэһии духайаарый дуу. Будь мужиком, Кранваген. Бой-то закончился. Как бы. Кэннибэр бараммын сэриилэһиэхпин наада быһыылаах. Бачча таатар туудугар көрбөт дии. Бу ушкаҕа мин сразу ушкаҕа мааныҥҥа көмөлөһөөспөккөбүн бараххаҥҥа быраҕаастыма. Кэллэр манна ёлка. Надо было с самого начала помогать ему. А я так не сделал. Ага, этот тамак мне нужен. Мне сердуха нужна. Або! Ну как так-то ты? Ах ты тварь. На, все, есть. 4К есть. Можно поесть. Ха-ха-ха, теперь убивать. Главное, для меня главное сердуха. Самодостаточность баар буолла. Это 3900 сайдым. Да, вот башки кран уонна чиф курдук диэбиттэр. Ханныктары? Тугу эппиттэр эти? А, Йохуну эппиттэр. Кстати, Йоху диэн что за танк? Нормальный танк, да? Скоро будет. М? Скоро будет-то. Следующий танк какой? Ну, мы в топе, рыбу. Билбиһигэр үчүгэй дьонньооппут. Хана, да, ягалар мега нуб. Какой нафиг им мега нуб? Алтыдын күүс тугайбыт. Бионты бырыһынна. Ну, понятно. Мех болады уже. Ача. А? Үс мех болады. Ага. Давайте следующий танк. А, давай 200 лайков добиваем, ребята. А лайк ханна бар? Лайк. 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 Кин баттыгын ото хүрэх бар болар бит стримге. Эн баттабакка олор анна. Ол иһин даҕаны. Лайкы маҕайабыт. Индин. Так, следующий давай этого. Туох баар Е50-м. Е50-м заказывали же. Это хотя просто нюха просто. Эн хагачын баран ран. Е50-м хух. Давай на Кранвагне тогда, я же это самое. Чекки краном бардут. Ага. Я же его маннык туун хойнар хатыгыжабын. Туун дихави. Стердухатын. Хүббе бир бойтон үстүнче төс түс стердухам. Охой боб. Так, чар бадутара. Хүббе бир бойтон өлбага. Тыгынча тоғыз сүбе болуын Бачат, Дима. Бачат суох миэхэ. Я продал его. Не. Бачат уже не актуален. Нынче. Еще бы бачат. А миэхэ туох баҕайыта. Блин, аас сливной это. Даже бил статистикы тонньотохпуна иһин биир отторо турааччы. Ну, танк неудачник это. Танк говно диэппин үчүгэй танк бу. Гынан баран. Блин, ник танкалар бааллар быты. Вроде бы үчүгэйдэр гынан баран. Эбэһээт, эбэһээт сливной бойга быраҕар. Короче, фортуната суох баҕайы. Фартовая суох танкалар баар буолар. А есть наоборот, например, тупой бат бил танкалар. Уонна буоллаҕына биир дрон хайбаккын гына маһин биир хот буолаан. Оннуктарга быраҕар. Барыта победа. Есть толлун киһин кэнниттэн барабаном хайтлауын. Ого, мы на одинаковых. Кисә Одинаковый танкалар. Ага, зритель тал талбыт на хайса жабыт. Угу. Дьэ. Кран, дьэ, икки арта баара, конечно. Что-то баччата хуоҕа бит. Аны туруна хэппа. Кимир ойын таққары бит он хачу була бит. Мамыт. На! Саябыт. Анна, я даже не светился, что ли? Я человек Ираки, что ли? Ну да, я такой. На! Утка хэппало. На! 361 уже бар. Хух. Амбар баңын бетін да? Биз кырбан олорон. Кырбан жаб. Аккыма Здесь такого было. Да, Вечером. Е50 па. Там опасно, вообще опасно. Там не надо выходить. Бу икки икки снаряд хайда. Красавчик, ты красавчик, ты красавчик! Лайк тебе. Миллион лайков. Так, гынан баран атаалар наһаалаан эрэллэр быһылаах. Бу Е50 қадар тырытытытайық марын. А он уехал, что ли? Вроде да. Тихо, вот же он. Ай-яй-яй, нет, это конец, пиздец. Нет, меня подловили. Не надо! Ты че олун? Че хайтылыкын надо. 2957. Блин. Ремка аластылар бит. Ёлка. Рисковойдук киирдим. Ыксаабакка оонньоото, өйдө таалаба тыыннаах хааллаххына бүтэһигин диэки Ол тахманы хайдах буолун? Ити аата хайаатын? Я не думал, то, что он выйдет. А, вот даже ким Сейчас, такой поехали. Ага, все, поехали. Төһөнү хайдын? Полтора. Миха 2905 этте. А, икки мех, үс мех кыйдын да? Уже тетмэх. Похуй бу. Барнык. Чара. Чевчух из имба диэбиттэр ВЗ 113 ГФТ биһиэхэ уох. Так, епи суох да? Епис. Э, Рина Цирунте бар да, Рина Цирунте. Рина хох эме. Мен Керра бар да, Керра. Бар Керра. Давайте на Керра. Бу танкын оонньооботох вообще үйэ буолла. Бар мин керем башы ханнах быһылах. Бахай сапсыһаннах. Э, хуох оччоҕуна ча. Вазик бар да. 27... Э, Хевик есть? Сетсем Хеви? Ага. Бар бу. Давай тогда на Хевик. Почему Ай, бы... да. Давай. Уверенный, да? Уверенный на все сто. О, Ты уже үс впереди идешь, так что... Тоҕо түөрт мөһөх. Э, уже түөрт мөһөх дии. Ага. Үс мөһөх блин ай добой этэ. Хиннеме хоттордуҥ бут. Вот. Ла-ла-ла-ла-ла. Лыбтан илбат. Хватит олорор. Давай билим аныгыныка. Эн хоттоххуна туоххуттан кыччаан истин да? Суммаҕыттан. Анныкта болун атты. Чтоб тебе тоже было интересно. Холбора түөрт мөһөх, онтон блин хоттоххуна холбора үс мөһөх буолаалар. Ну, заебись по. Да, чтоб я тоже был это. Замотивировать. Түөттүөрэ тыһыынча хайбакка, чтоб... Заметиран, де. Бил түөттүөрэ тыһыынча хайбакка мин аҕыстыы тыһыынча хайарым курдук. Мотивация Ай, когда ты отдыхай. Хуайтер расслаблен, но нет, тыһыынчаны. Онтон билигин уже мотивациялынан аҕыстыы аҕыстыы тоҕустуу тыһыынча хайыптылар. Жара, аҕыстыы тыһыынча барда. Аҕыстыы тыһыынча барар. Это минимум аҕыстыы тыһыынча. Споткнулсяттан споткнулсяттан дорообо диэбит. Дии диэбиттэр. Өйдөөтүҥ да? Жека. А. А споткнулсяттан дорообо диэн өйдөөтүҥ да? Өйдөөбөтүҥ да? Споткнулсяттан дорообо диэн өйдүүр ду хуох тускивал диэбит. Охо, өйдөөп. Так, дьарам илиим буоллаҕына. Дьэ наһаа да аҕастыын чаһайбат ини. Хотя бы тоҕуһу саайһатыахха наада да. Айка, туочака, шева атыллар да. Арай не гоню буоллум. Идес киһинди. Э, хотя он устар эбит, тохтоо 12-ни хайар эбиппит. Айка, Ваша нигин да. Я-то думал, мы в топе. Ахсыстарга, ахсыстарга аҕыһы тоҕуһаайаҕын. Онустарга ба 12, 13, 14. Биирдэ красавчик уайбыттым ананы курдарааха тур. Ол красавчиктар пиздец буолла. Красавчиктар охтар маннаны. Ок, би красавчик кэллэ, Кранваген, ты молодец. Ты молодец, мало, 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 молодец. Так, 62-ку можно в Италарский, кстати. И он погнал куда-то. Человек не хочет. А я хочу. Так. Эһиэхэ хайах баайбыкките ытта. Эс. Прогетта ыстыбы үскүтэр ди. Биһи хотторот. Биһи хотторот аха. Аны биһи мандавкалык хити 268 тур. 268 он же тут стоит, кстати. Я же его вижу. Где он стоит? Если он так стоял... Ханан баар те били үөһэ көрөр сирдэрэ. Даҕа бу картабыт. Манна что ли? Антах баттар бит хаддати бу карта өйдөбөт. Мен куоттум. Ну это есть элементарно. Естественно, куотуоххун надо. Конечно. Я бы уже... Эс, мин тоһта бигин куну оччоҕо иннемин имин. Сёпун кичетек ма бапыны. Ачада, очча маннык бар диир сон. Маннык бар аччаҕына бар бар. Маннык бар. Очча каяун инди. Анда бигин очча ден ойд. Үбэлэрдээх киһи. Айгата бэт. Биингин батах киһи бачча таги та хоттор хатабыт. А тай пет киһи чудной киһи маннык центрынан кэлэ алары олор шүй ба болу бит ма кэлиэн баҕа баһыла. Таккарын багын таккаргын баһыла. Это человек какой-то странный чел. Блять! Зря я напугал его. А, нет. Такы ногой, такы, такан лял. Достойная смерть воина. Блин, ну ты дебил. Ну ты... Все, мы можем давить. Теперь мы можем давить. 60 ТП АФК ведь. Так, 62 видит меня. Турбина, Пизда. а? Нам пизда. Нам пизда. Нам пизда. Почему-то Тамарын үскүтэр диэбитим. Надо было слушаться меня. Так. Заебали. Ыарахан куолас саҥардым уже бile. Ханаата түһаабыт А, Махтан кэлэмчэ. Ага. 500 рублей! Приготовь! Так, теперь надо тащить. Надо возвращаться. Возвращаться надо. Достойно возвращаться надо и показать, где раки зимуют. Ах ты тварь. Да ладно. Карта аппатта. Угу. Арта у них там. Странно. В смысле не странно, а арта у них молодец походу. Верха здорово, кибитча лайкым атта. Здорово, доброй ночи, доброй ночи, доброй ночи. Ла-ла-ла-ла-лам, лам-лам-лам. Нирарам, нирарарам. Нирарара, рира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 . Ра-тя-тя-тя. Почему я такая имба? Вот вам свет, дорогие мои. Ребята. Вот так, вот так делаешь, вот так делаешь. И убиваешь вот так, ребят. Учитесь, пожалуйста. На, все, тебе, тебе конец. Тебе конец. Да ладно! Блин, ну это плохо. Хотя... Ушка, ты помогать будешь, нет? Ушка, побрякушка, говнотушка. Туши свет! Артам манна кэлбит. Тохто, ты... Мин, ага, маңытын. Түөт тыынчы түөт сүйхайдым, бей, тохто. Ойко да. Я же как бы имба. Эмиэ кыйдын да. Явный буллады. Ота түөт тыынча кайах дии, аҕыс тыынчабын хаайыкпын баҕар хайдьабын даҕаны. Олохтору бүтааппыт. Йо кейти прыгайттан иккитэ сыыһыттым, ёппасмат. Я вообще мог его убивать. А я не дурак. Второй раз не буду стрелять. Ты что, прогет-то? Ага. У него подкрепление ёбры и рта, ебаный да. Да. Да-да. Мне очень плохо. Мне очень-очень плохо. Да ладно. Один шанс на один выстрел. Ну, ушка тугу көмөлөспөт. Бу киһи кэлии манна көмөлөһүү хайаарый дуу. Ох, главное кыйыхын надо, тур. Аха, то мин турабын. Ото бу киһи тугу гыммат. Бу сатана тугу АФК турар да. Этэр эти киһиэхэ туора диэн. Блин. Аха. Кэннибиттэн кэлэр быһыылаах. Бу бу киһи АФК турар уруйаҕын да. Хоруйдум. А, он АФК походу. То блин, манан кэлиэҕэ. Я бу дьон ыраахтаах оттураллар. Раз, два. Блин. Повезло. Бу киһи турар дии бу киһи. Хайыри АФК э уох көппүт быһылаан интернета. Хотторор эппитэ. Эмиэ хотторор блин. Ити бар. Угу. Тимэ олоҕум. Ото бу киһи хатык көтө бу киһини. Бу киһи манан кэлиэҕэ мин санаабар. Аны артаатара бу диэккиттэн. Мин баашын нычка киириэхпин наада. Хандак хандак көрдөрөрүм экран хаатар. Э, блин. О, сатана. О, уһугунна дии. Кэннибиттэн хайыһуонна да. Анзаклаакка турун эһэллэр кинилэр. А, кинилэр тохто, в смысле, акаарылах. Биһи базабытыгар баарбыт тигит. Так, тохторунако. Хм. Во, молодец. Молодец. Манна кэлбитим дьү. Артаатта. Биир ытта. Угу. Артааны спокойно лаһин надо бу киһи. А, суруйаҕын да едь за артой диэн. Ити миигин тут так. Биир артаа манна баар эбит. Манна баар уонна манна баар. Аны ушкалара баар дии. Бу, бу киһи хайа иһин надо. Ар артааны О, бу кэллибит. Сатана! Бара, блин, диким зря ыппыппын, елка. Артол дорообо. Быыбар диэбит, хаскалы буойдугун билбэппин ээ. ГТР-пы хаһан буолар диэбит Верхас. ГТР-пы билбэппин хаһан буоларын. Бля, ГТР-пыны стримдигбин. Киһи эниэти барына. Тугар такуйдухан, контент такуйдухан адунна. GTA онно бириэмэм бара. Это же не зашел и там в бой поехал. Поехал, не куда бат. Блин, сатана ити артаалар мэһэйдээбиттэр дии. Итирдэ ити киһи манна кэлэн баран баша турнаас битэ дии өр баҕайы. Блять. У меня почти воин. Без, без тухтаахпын. Жека. А, барбын. Биэс мехак буолла. А, то ыттым уже. А, уже ыттын да? Жара, жара, жара. Айка. Yes! Победил 500 рублей. Ты не пролей. Тохтоо, тохтоо, блин. Үс тыһыынча үс биэс он биэс, биэс тыһыынча үс Ота эмиэ биһиккен, наар биһиккен еще дуонньубут. Уонна аҕаларбыт таах салапай дьон. Тур гымматтар. Энеми кый, любим, ждем деп диге сорто. Красавчик. Да быба когда барнери сорто, тоқтар. И побеждает Зохан Якут! 500 Винзахан. Ай, кэллэ. Махтал, братан. Ханна ханна көрбөтүн Көстөр көстөр стримҥэ. Ээ, ол бар дии. Да. Хайда барньаата Игорь, үчүгэй да? Балаһынньа, биллэрээрин эрэ, хайдах барбытын. Хасын стористыахпыт, арбадахан атаар, хасын хуруйар. Зрителлэр ханнык танка дииллэрий? Дьэ, зрителлэр, суруйунар ханнык танканан өссө киирсэбитий дальше? Пока что бэйэбит талабыт дуу. Вот эн бэйэҥ талыхымаабакын да? Ага. Зачем? Кыйа хемди, эндинде. А ты уже эти бес меха он уже хатан кыччаабата. Уже ытаастыҥ Вот он, дальше бы. А, дальше, да? Дьара бардыы да Сразу ехе биллэбит диэбит. Хорошо, Игорь. И7 диэбиттэр. КВГО, ТВП диэбиттэр. И7 И7-нэн өссө биирдэ барабыт И7-нэн. Давай. Мой любимый танк, кстати. Дедухан. Дера. Үс бойга үс аҥаар тыһыынча сир дууха буолбут. Заебись. Уон восемь чокка таһаардым бүгүн. Бүгүн бааршы үчүгэй баакын буолла. Офигенный день. Победы, победы. Онньуохун надо. А? Курдук. Эн курдук онньуохха наада. Характер кытары. Тыһыынчаны хаайамаан өлөөлөххүнэ. Отон кырдык лаш гыннаралар амыһаахпытта. Мен вообще бүттэҕим дии. В смысле? Отон Даталова бу. Аа. Ото ол иһин сөп ол иһин хотторо олороҕун бу. Ол иһин миэхэ улахан туохтаах буоллаҕым миэхэ мин өйүм разумум отой чокко маннык определенно отой сылбар киирэн олоруом оонньуубар. Понимаешь? Так, биир арта. Хайдах кымыкки? Кэ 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 бардыт. Кырбых. Да, холочкины батыйахма бапын. Кэ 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 кырбых бутте да дем мой. На Европа болар буолу. Дөйтэ хеллер буолу ейин рад. Луч! Лыч. Атан дальше эн барыгын. Дьээрэ, барыаххара. Кыратык дээн ыллахпына тугуй ол? Үчүгэй буолла. Эн бааргын бытта. Баабын баабын. Ча бардыбыт. Боевиктех бу билигин. Чак Норрис эрэ туоҕар барыларын кыгыппыт. Левша Тим! Кэллэ концепт. Аснаабыт үөрбүт аҕай концепт. Блин, хотутуллубат тэрилэппит бу. Машинатыгы таанах дии. Кыһылынан көрдөрөр дии. Ону биһим би хотутабыт бу. Мэ. Э, наһаа таккымарый. Хада буллун. Э, наһаа бардыҥ дии диван. Ты самоуничтожение дии. Садомаза, что ли? Тоҕо Киини куттаатын дии. Кэллэ, кэллэ, куот ну-ка. А это что за... Что за уродский танк? Концепт. Neyle alınıyor bu silah? Блядь, бу киһини А, шутка. Хойутаан ыттым бытта. Ой, чао. Дөйттүлэр да? Я скатился со скалы. Это ынырык куһаны киирдин наһаа диэти баас. Блядь, калаң не бады кэллиҥ таҕыстыҥ. Дьаабы ди. Бу киһи хайыыр диэн, мин өссө шуккалаан этте диибин аха. Бу киһи тугу эрэ юмордык дии санаабытым. Дьэ сааты киирдиҥ. Аһана ыстым дьэ Эс аһанар диэн суох ба. Аһанаммын кырдык кырдык хараҕым уутайын түстэйин. Онтукабын кистээбин хара чэкэ кэттим хайаатым. Это не слезы, это дождь идет. Иин диэтим иин дьоннорбор подписчиктарбар. Такуй давай тупо, блядь. Хата там куйдухан иник та камон, жестковатык таҕыстым да. Жалуйся гынар бит, хараана куйдават. Аккуратно надо Даже играть. позиция батикаен. Да, бэһиэлэй киһигин быһылаах. Изи рашпа. Изи раш. Наһаа изи того краш быһылаах диэтэ көрдөхпүнэ. Ата кинилэр раштыктарын баҕар сылдьаллар. Аны мин баран көрөбүн инник ээ шук. Ээ шук. Ээ шук. Что за танк? Концепт дикой башни лахты диэбиттэр. Ну, что за урод? Блин, туох курдук Звездные войны инде курдук та. Дроид из Звездных войнов инде курдук. А, ну, блин. Затупил куһамат Я выйди, бэлэм уруну. Так, арту надо обязательно Ларской. Шутка. 200 лайков добиваем, ребята, пожалуйста. На тебе. Да ладно, не попал в броню шар футурка да. Как так? У меня же не кумуль, у меня же подкалибер как бы. Отыр шөйдер эбитэ. Ираха тыыллар аҕай. Хотя бы олохпун аҕай тыҥгытый кыратык. Аар сүрдүтэн куйдугун диибин хаата. Запрещенная баат коньюун. Ай, не табыаххын да, елки-моталки. Васим семь эмэһэтигэр үөн киирбит курдук маҥна да маҥна буолар даҕаны. Тугу да түл хатаммат. Комоярский, опечаленный он. Жека. Бааргын да Жека. Эмиэ табаахтанах кыып. Нербейдэ табааҕа да бүтбүт эргин да була. Ура! Биир урон ыллыбыт. Получили один урон. Аны булуктаах бу бой диэн. Хотя бы кырдык. Мужик мужик курдук кырдык шрамнайын булуктаах бу. Вот без урона хотор диэн дьаабы ди. Это же незаконно. Угу. Этот хочет Таксарский. Шарфутур Антон Тыларский. Мэ шарфутурга. Таптым быһалаах. Киирдэ шарфутурга. Эрийдэххэ. Так, манна Пиздец Дьаабы. Шарфутуру киллэрдим быһалаах түшүбат. Иккилэр да иккилэр эбит шарфутурда. Жесткому киирэбит да. Оо, оо, э, ол. Тохтоо, мин уон тыһыынча уру хаайык маарабын. Анда куруук түөт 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 аҥаардыы биэс тыһыынча хаайыкпыт. Так же нельзя. О, блин, ну чуть-чуть. Я хочу мастера, ребята. Ыстанан киириэхпин баарыбын. Гам ити нараҥылар хаата барабаннар сатаннар. Ото би артаалар э биир артаалахпыт да. М? Вот так вот. Шутка. Апа. Ап, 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 ап. Во. Как-то так. Так и живем. Так и живем. Так и живем. Так, 5000 урона есть. Эмиэ кэлин да, Зохан? Ага, без тынчалты пока что. Ноль мени. Давай я... А, блин, кэннибитте кэллэр быттаны. На. Потом будет баралыха надо. А, нет, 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 кэннибиттен работает. Угу. Давайте я заберу вот этого чудика. Хотя бы так. Ну, 6500, 10 тысяч не накидал. Я кто? Я слабак. И сопляк. Алтаҥар тыһыынча айтым. Уон тыһыынчаны хайыхтаатым манна. Буйгун хотторон буйгун хотторон. Аа, мин зря киирдим. Оттон Кыдьык захватта хайыхтарын хөбөбүтэ манан бараннар бытта. Ыксаатым мин елка. Дома каайарбын ити. Лучше на победу барыхтаатым. Чэ буоллун, хит-тохтоххор көрүөххэ хайдах буолар эбитэ буолла. По-любому зах... Доктор, балага хуруйахха они на захват. Они на захват поедут. Таска базик тылыңыты диэбиттэр. Угу. Китайская вазик бар да ехал ВЗ-195, а? Арба. Бардуча. Давай нам барыққа. Чақатоллар не? Алтан алтынчы болтыр. Лайки ставим за это. Ему лайки ставим где-то. Марың жжённар попали. Бу да. Эн лайкы баттатын тахатан. Атабатам дейтин. Хоох бу. Ото баттари? Ме мени барты да наат инниде аннятын. Лайк баттатам ди. А. Так, эми билмэх. Барын хепо. Өссө биир мээх бардуча. Нормально. Потом такая токкун тэп Так, доктор. Инструкцияларым ду. Дуга поднимает дыхат. Угу. Бүгүн баша жестко, отек баша статист статиһынан оонньууларым дии, елки маш. Үс аҥаар тыһыынча 25 бойга почти, 25 бойга үс аҥаар тыһыынча сердуха диэн вообще можно. Почти статист диэбит курдук. Дьоннор гайд оҥоруохтарын эп. Бу в смысле бу стримы сохраняй, бу стримы көрөн баран хайыхтарын эп. Үөрэх ылыныхтарын эп. Маннык оонньуохха наада эбит. Айка да. Ону бу новичоктарга үчүгэй бу. Биир бары крутойдар буотах. Евгений Еремеев иин үөрэн көр. Ардах үтэн артыынча сир духу тутарга 25 бойга. Отой Карамия көр, мен курдук дьону. Фотографируйда олорун. Женя курдук. Тракторы көрөн. Женя курдук. Ага. Хайда, тяжтарга бардын да. Эй, явный был один. Я же король тежи. Айкада. Турбина бар что ли? А? Турбина бар да. Турбина хох. Бэйэм били саха буоламмын хаарынан инник наоборот түргэтэн киэм барабын хайдаар. Хаары көрдүм даҕаны дойдубун ханыыбын. Дойдум кыһына. Нууччалар хаанынан иин хатаан айаннаабаттар. Бытаара аалла. Биһи буоллаан аабы хахалар хахаар буолла даҕаны не преграда. То мустаах киэһэ түлээн да таххыппытын эп. Как кофе. Иһэр курдук. Кофе иһэр курдук. Для бодрости. Ой-ой-ой-ой-ой. Эрнар туохтар ыталлар 268 ытыан эпейгин. Нет, нет, пожалуйста, не пробивай. Во, все хорошо. Угу. Хан бу вызылары иирээки дии. Кайнан иһэрди биһиэхэ. Это что, это что такое? Что за бескультурье? Это бэрээдэгэ суох киһи туохтары вызыллара. Непорядочный человек. Дьаабы киһибит да? Дьаабы киһибит. Отой... Сүөһү, сүөһү буоллаата. Хана маустары ми вообще бэрээдэктен. Э, маус бэрээдэктээбит син тохтоото. Э, таккыбаппын, акаарыбын что ли, диир быһа. Э, шука, аны бу киһи кэллэ. Это плохо. Бу вызыллары отойна, эмэһэтигэр үйөн киирбит тоҕойдохто. Дэр киһи буолаах. Вызылларын хатаан өйдөөбөтүм. То ли рак, то ли наоборот, үчүгэй баатыгын статист быһалаах. Хрен его понять. А никак его не понять. Громохотору да вкыллар була биһитини. Ити бэлэмнэнэ сылдьаллар. Аттан сайбалаты мин. А, блин, не успел. Ытыахпын, ытыахтаатым буолла. Как не броня не пробить это? В командирскую, в командирскую башню. Тарта зайбаллаты диэн баран артааҕа тураҕын диэр ровно. Отахта. А тут тохто, тащи гыныахпытын надо. А хотя хоттубута. Маус кэллэ. Тамак. Вызыны на каток надо было поставить, кстати. Маус бить не защищает эбит. Үчүгэй киһи эбит. Э, хадда хини хотуппатым гынан бара. Кими, маус киирди да? Маус киирди. Хадда көр бакын маарыҥ тэбин. Наадыйбатты. Эбит да. Такой. Маус для меня не помеха. Маус диэн маус буолла дии. Зуохан статист буолла дии. Зуохаҥҥа маус диэн аһылык эрэ курдук көрөбүн. Питательное вещество доширак курдук көрөбүн. Кыракый аһылык. Артаалар кырдьык дьиикэйдэр эбит ата. Көрдүҥ да Евгений, хада оонньуулларын тааҥкаҕа? Учись! Көрдүҥ да? Аңа хараххынан көрө олорон диин, мин аңа харахпынан дьэ өлөрдүм. Мысленно убиваю людей. Поджимаемся. Нет! Пожалуйста, пожалуйста, гусеница хуу хата тимирбэтим дьэ хата. Хата кэннибэр танка бар буолан тимирбэтим да хайдахта. Блин. Өссө бу муннугун тарбана тарбана оонньуур. Евгений, көр. Аре муннубун тарбаммакка оонньуурум эбит олор чоха да буолуо этэ. Токуйдаан көр. Айга да туожахы. Көрүн баагын түһэн түҥнөрү көтөбүн, ытабын, түннөрү көтөбүн. Ытабын и так далее, и так далее, и так далее. Ну ладно, я танкую как боженька! А тут кто такие геспини? Па. Охотадыр ньурбалар оннуктар индиинде Бүлүү бөлөхтөр инди. Оми үһэ бүлүү. Үһэ бүлүү киһигес бодохто. Үһэ бүлүүлэр аамай үчүгэй дьон. Айка да. Культурнай дьоннор. Еще три лайка, ребята. 200 лайков. Айка даҕаны. Аны вазигын таппаккыный. Көр бу маннык ыталлар. Ити курдук рикошет ыталлар. Куттуур курдук. Топ дрожали от страха. Эти хадагартан хотуппаппын йо, сатана сараба петь motherfucking man! Хотя бы так. Таан хотуппат диэн оһуобай да. Төһөнү хайдын? Үс, үс, сэттэ үс. Үс сэттэ үс эрэ да. Ну, Пока. Эмиэ хотордум да. Явный было миэхэ да хотуххун. Ба. Я же как бы статист. Ах, Три лайка! Три лайка дии олордохпо биир киһи лайкын ласпыт. Четыре лайка буолааллар. Эмиэ буола да хоторбутум. Уон тыһыынча хаайбатын ньыманы лайктарын ластар. Ай, түөрт тыһыынча үс сүүс сэттэ уон алта. Вот. Ким эһэх буола да? Барын Ким эһэҕэ? Чара, танканы талыннар. Так, Дьара. Дьоннорбут утуйа олороллор быала вашай. Чааппытыгар суруйун ханнык танканан барабыт? Биир Төрдөн биир онлайн быт. Угу. Давайте, а какой танк выбрать? Подскажите, пожалуйста. Какой танк выбирать? Ото супер койнун барыккари. То чат дибити. Бэбит талыкка бу. Ренацеронти киниэхэ хуох Гаврил. Давайте на супер коньнан барабыт да. Бардыбыт. Бахай супер конем бар да бар эбит. Бар да. Үчүгэй. Ылты дииллэр бит. Взводка икки ылты оонньообот доҕоттор. Ылты вас кыайабын ба мин эйин. А? Ылтыгы вас кыайабын ба. Ылтынан Я оонньообаппыт. же ылты вот. Стату покажи друга диэбиттэр. Тохто, тохто, тохто. Бастаан эн статаан көрдөрөххө. Вот он. Как буллаам дии. 58 а, бу маннык киһини хайылар хотолорбут. Он тыынча үс сүүрбэ түөрт рейтинга, личный рейтинг. Айыкка тоҕо элбээбитэ. 5,8%. 40 тысяч боев. Середуха тыһыынча тоҕус сүүрбэ түөрт. Көрүн бу. 260 62% побед 2 453. 277 2600. 705 50% побед 2600. И семинен 2600. 102 2600. 2600 диэн знага билигин да хайдахты. 279 почти 3 тыһыынча. Духа, ис 7, ис 4, 2 700. 140, 2500, 600 диэххэ сөп. Көрүҥ бу маннык 58, 60, барыта 60 58 иин диэбиппит. 62 2 3 сир духата. 65% побед, тоҕо бэбитин нүкө. 71% побед, ОМОНҥа. 2800. Вот, көрдүүт да. Есть тоҕо 2590. А, при этом 60 бырыһым, 63 бырыһым побед, ВК. ВК-ҕа 100 тыһыынча. Русская статистика. Инникини инникини кытта киирсэллэр Так что не надо юлить. Эпті. Оны биирдэ эрэ хоттордубут. Эс? Уо мин Кыйлык блин. Наарын кэйбитин истиэминэн. Били, туохха. И то онно миигин били били ким контригин бутубут Е3. Били туохха. Ким этэй? А, биирдэ Картабыт дьаабыт. хоппутуҥ истиэминэн. Одьа ыннара туох эбит оллар чуба буолуп батта. Центр киириҥ диэбит. Аха центрга бараар дьон. Маҕан ааспаккын супер коина ааспаккын успейдаабаккын. Даже и 7 минут успейдаабаккын. Карта такая. Хас буолла чаа поражение мени? Үс мөһөктө. Бес мөһөктө уже. Икки мөһөх. Бес Мөһөктө. мөһөх Э, гыныппытым блин, дии. отыграю сейчас, блин. Ну-ка, отыграй-ка. Да-да. Э, ну-ка, отыграй-ка. Я поверил, да? Через ухо. Тат. Покажи людям, как Покажи на... себя. Покажи себя. Тыһыынча түс тэрин хайма. Эмба, эмба. Мин таппаппын, икки таттым даҕаны таппатым. Естественного. Да, мин снарядтарым көппөттөр даҕаны даҕаны. Снаряды не летят, летят не, летать не хотят. Ты стол, ты заберите, пожалуйста, я... Вот, молодцы. Мало-мало, молодцы. Молодцы, молодцы. И я на тебе, понял, да? Пока что рикошет, стойка там. Немножечко отдохни. На тебе, апа. Ты в меня не попадешь, потому что что? Потому что Зохан кто? Зохан молодец. А ты кто? Ты не молодец. Поэтому 430 получай-ка. И... О! Донат! Красавчик! Кимаритта. Хабиб Конор. Хабиб Конор по 150 рублей. Спасибо. Спасибо. Красавчик. Ты офигенный человек. Ана, Татарна. Шутка. Я хотел по это. Аны свет бэби пин, тыгынчы үс пин свет. Да ладно ты. Ты могу... О, ха-ха-ха-ха. А, не уходи, пожалуйста. Не уходи, не уходи. Оп. С. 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 Ханныктылар, доктор. Это что за га... Ах ты тварь. Ну просто я молодец, конечно. Блин, Ирью курдук буолар били. Киргәдик хигэ буолааччыбыт. Ну я же самый жесткий человек, я не Он буолар хаддара. Теперь я его понимаю. Звездная болезнь! У Зохана. Звезду поймал Зохан. Ему хорошо. Шутка. Остановись-ка. А ты? Ытта. Пиздец, блядь. Заебал. Опять ноль урон. С. Да? Ага. Что с тобой, молодой человек? Я үс тыһыынча кыыс Тахсабын, пока. короче, блядь, через каток хуярят. Пиздец. Блин, меня гриль хуярит. Знаешь, нормально. А так үс тыһыынча күүс бар, блин. Плюс 1700. Ага. Эмиэ хоттордум да? Ну, 300 рублей, ты не пролей. Э, давай, бес меха кытыл. Давай. Төһөр стримнаата диэбит. Аа, түөрт чаас аҕыс мүнтэ. Жесткий стрим бара турар. На челлендж ты. Ага, на челлендж. Маннык кииздибин. Сара сахай. Ох, эти башня тыгар зря аттым. Это бастан ыппытын кәтезик. Тохтор. Ага. Вот и есть то так, эти есть то молодец. Есть то то молодец. Ол ағата. Ол ағата. Дигна тияста тиемен тоғыт тыр-тыр тәспәтемен толлар. Бу киһини Разоригынан бүтэрэрин буолу диэбиттэр Мигин да. Аа. Ыарахан бу киһини Разоригынан. Эс оннук буодах бу. Поддержка каналу де. Бытта. Оннук бу. Поддержка канала бу. Так и так ыытаары сылдьыбыт. Тугун айыһыдьып. Зато контент! Ради контента уолаттар. Ну. Ол диэн хуйня бу. Главное, Зохан статистиката улаатыннаады бу. Пиздец улаатты бүгүн. Бүгүн башы Айкада. Пиздец улаатты. Атыгыдьык үчүгэй баатыгы онньуулар. Хоҕотох буоллаҕына хотор да хотор буолар. Ханааты түһэ алар. Ньирбидэ ньирбидэ буолар да. Э, Оо, стрим видео. тахсыстар. Ким миин көрөр деді? Ба, вылды тынит. Мына бу күнү быһы есть тону өлөр атыбын. Ити ити есть олоҕо эбилли түрдө хайдах. Олоҕун төрөтөр да хайдах туһалакпыт. Бля, бой чуть вести дыгын чахаевын. Заебись. Я сегодня в ударе. Ото дигне вне стрима маннык онньугун оттон. Кыамма бүгүн хадары без стрима онньуулар курдукпун ди. А мен бармын ба. Ну, Эндиинде. ну быһала. Маны көрөрө. Ту, бля. О, бу киһи хайаата. Алаахтаата. Е4 кутталлаах. Миин көрдөрдүлэр тем более. Ардах көрдө, гриль көрдөн, надеюсь, очень на это надеюсь. Өссө биир пыты баар эбит, ханнык баары? Ыстыырбы баар эбит сатана. Нам баар буолар. Ханнан центрга бар быһыла. Ыстыырбычочук. Биир лайк хаалла, 200 лайк буоларга. А так бу киинер зеригинан бүтэрэр буолу диэн ыарахан тыл а так. О, молодой человек, мальчик молодой. Я хочу потанцевать с тобой, чунга-чанга. Весело живем. На тебе, чунга-чанга. Тира-ра-ра-тем. Тира-тера, тера. Ой, ёкалар. Чэ бес. Чэ бойум хатаммата 5300 эрэ. Айка да туа дьахайда. Ото шотник баннык онньооччубут. Түөттүү бес бес аҥаарды тыһынчаны. Стримигэр биһи бүгүҥҥү стриммытыгар доҕотто. Бүгүҥҥү стриммит вообще статистаттан вообще хаалсыбат буолла. Бүгүҥҥү стриммит. Анаан көрүҥҥүтэ. Это необычный стрим. Я сегодня хоп-хоп уһуктан оонньууларым. Үчүгэйдик киһилии. Маннык наһаа маннык буолааччыта бу. Ото ньирбэйдээбэккэ оҥорон быһыылаах. Ити бүгүн танаат имбэ кийдэ ол иһин уолун барса ньирбэйдээбэт. Кстати, суперкоммар биир да мастерым суох диэн. Мастер хаһан ылырым эбит буолла. Вообще суох. Көрү бу хүлбэ алта бойтан, хүлбэ алта бойтан, 65 65% побед уонна үс тыһыынча сэттэ үс сири дууха хүлбэ алта бойтан пиздец дии. Аны хаскылыкка бар эбит. Ханна бар тохтор? Истиэхпит астын. Тэҕийиэ уохт. Тэгэни гыныма. О, да ладно, бес мөҕ ыттын дии. Баран иһэ потом. О, баран иһиэххэ, аха. Да? Махтал лоҕалаҕа. Ты сделал мой день, братан. 26 боев. Тота били битуохха түһэрээйим хаатыска. Красиво буоларын курдук. Эмиэ кыайдын нет. Мгм. Хас үс мөһөх диэбитим да. Оттон үс оҕо те үс мөһөх мужа хотуллар бу уже били биэс мөһөх буоллабыт. Икки мөһөх дальше бу. Чара. Тоҕо икки мөһөх дальше? А, а, икки мөһөхпүн оҥорайым, а. Заслужи гына аһыахпынан. Эн биир хотторум бу. Давай 2.77, 2.77 чабырыкка. Давай супер э. 2.77 на хадай. Чабырыкка. Эн талаан бу танка. 140 ойнун барабыт диили. Мен ото хатабаппын 140 арба. Онно ту э ыстыбына хатабаппын онно ыстыбыннан барыкка хэп. Чара ыстыбынан барыкка. Вообще хатабаппын мен ыстыбына. Тыынча тоҕус сүүс эрэ. Рыдуха. Мені қай? Икки аҕыс сүүс эрэ мені. Чон ваша бээтинэн дьикти батан кыйыппыт чону. Таппат э. Сайталыыбын дигинэ. Амсыр маннык. Аа. Ытар гынахна. Сиритер либо халгынтыр, блядь. Оттон ныккынар иделэх. Оттол иһин акаары ба, ол иһин атаабап, блядь. Били ити туга мэһэдди быылах, ити били. Гидра били маннык ту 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 кынак туга бар. Да, интигете мэһэддээр. Оруун ытар кэмгэр. Ол иһин өр ба тохтоомаҥ тыххыннаады быһыла. Вызы 55 хатан кисиэппит тоҕо диэххинэ киниэхэ били били топовой били пушката суох. Кисиэм бу? Стоковойнан. Стоковойнан да. Конечно. Ага. Бу гидроподвеската хамсыыра аха. Өрө тэбээһэр. Ол иһин ол бириэмэ атааһабын ол иһин. Исти бу киһи атаскын аһыныаххын аһара көрдөрбүтүнэн халаан эрэҕин ыарахан. Это законный грабеж диэбит кудукта били. Били Флойд Мейвезер били туох диэбит этэй? Сухан мин кыйбыса диэн стримгер бу. Это ограбление банка по били били туох диир этэй Флойд Мейвезер. Я граблю банк законно. Иин кудук этэр Зоха мин кыйбыта диэн стримгер бу лиһин. Ну. Позволительно. А вне стрима меня все еще дгоню. Сиде. Мин мин наоборот стримге куһаҕаны оонньуубун. В том-то и дело. Бу куһаҕаммын оонньууларым. Бу үс тыһыынча хас хүлбэ этте бойтон үс тыһыынча этте үс сири духа диэн кыра. Стримы хуоҕа бит оллар биэс тыһыынча булуохта этэ. Ай, туоча хайда. Не надо юлить, дорогой мой друг. Уходите с этой позиции, Демен, сами уходите, пожалуйста. Ку-ку-ку-ку. Ну ладно, ладно, ладно. Уходите с этой позиции, Так, ну, дьэ хаҕылынар. Суета. Чтобы такой танк, который называется... Как кулак сквозь стену. Так, долго там стоять не надо. Так, бабаахы көрүөн баҕарар да? Бу манна 268 тұр баздыр. Аа. Эһинде турааччылар дьаһастаналлар. Они это любят. Так. Бу дьоннор көстүөхтэрин баабаттар. Так, бу дьоннор кэһэтиэхлик надо ведь. Ага. Понятно. Даже танканул этого. ОМОНа. А, да? Зоба. Зобачанский. Как-то так и живем. Таппатым. Арта тыылын надо эти артаабыт. Көмөлөспөттүбүт да. Там сервер. Блин, кинилэр таалар дьигини биһитини жестко хайтылын үс киһини. Аха, үчүгэй баат хоһуйан аҕай турабыт. Онно слив буоллабыт да бу Так, а как так я не пробил? Вроде бы башенку, но... Тугу хайата быһылаах. Омон ытта, если что. Миигин ытта. А я не пробиваю. В ком башенку иккитэ таптым, эп, он я не пробиваю. О, миигин сахата Дьаабы. Нам пизда. Нам пизда, ага. Хаддар ба хаддар баазаҕа наалыхха наада. Оте бу киһи эмиэ мэһдиитиэн. Бары даҕаны мэһдиэс баа дьонно. Абы ваши. Ну вот, ыстыбыны ыллым даҕаны маннык буолааччык. Это законно. 368 это максимальный урон на СТБ. По идее. Аны манна хаатыр 268 баарын мэһэй баҕайы. Аха да инник таккыбатар, ынырык акаартык таҕыстым. Бля, ылтыс то эмэһиттэн. Баһаалыста кииркин эрэ. Тохтоо, тохтоо, хатаан киэккин баппын. Бу миэхэ баша ыарахан киһи бар. Е3 который. Мин Мин баша ханны барбын да билбэппин. Мин биирдэһим кэллэ баша конкретно. От слова совсем. Арта атта да. Биллэрэр ыттаҕына. А мин алтасты слил же. Арта ырта арта хайбата да. Алтасты эмэһүттэн сайастар вообще. Ага. Вот как-то так. Главное порхать как бабочка. Ага. Түөрт миһэх буолла уже. Ыппытым не биэс миһэх. А, уже ыппытын. Так, өссө биирдэ успейдыым бытта дьигинэ. Э, успейдават эппин, елки-мотак. Бу карта СТБ барсыбат, түгүн от рельеф от башня ньоммат диэбит. Дижонорит мен. Угу, тоннук диэбит күн. Биир миһэх баар бытта дии, хотором. Угу. Радует. Тал, тал карт. Ты тыгынчаҕа сүйэ как-никак. СТБГ это сердуха. Уотан диктова ити ити биир туохпутун биэрээсилэр по всем фронтам хоттордут нара туохпутун тяжташ деринен тиэн кэллэр ойоҕоспутта хайтылар кэннибитите тыстол тубут контригена турар ортобутугар эмиэ вызы баар етри баар оннук маннык өссө биир артаалаахтар ити карба карта биһи элбэх урун хайыр буоллахпытын хинэ ваша баазаҕыттан хайтылыаххына дэтэ где-то туора нычка киирэн баран так Е6 бар дейха. Кими? Е6. Алтуй. Т-95 Е6. А, бар, бар, бар. Давай. Ата бу танкын аҕын. Мм. Чүба танка буолааччы бу дьигинэ. Бу танка ылбытым да эһитиҥит тонньо ээ уох эһитиҥит ээ уох эһэ кылааҥҥыт тугу ылбытым кэрэн ылбытым. Ити атаҕым батаҕым бүтэһик күҥҥэ. Онно да истэн оҥорон биэрбитэ. Эн бүтэһик буотах бүтэһик нэдиэлэтин оонньооботоҕун даже. Уо мин оонньообутум, мен датаалап оонньообутум. Уонна бүтэһик күҥҥэ буоллаҕына, короче, хас эрэ тиийбэт этэ, очком тиийбэт этэ, 9000 духас туу бил тиийбэт буолаабыта. Ону буоллаҕына, билдэ айсан хайаабыта. Били киһиэхэ уластан биэрбитэ, биир нуучча уолугар. Били кинилэр жестко оонньууллар этэ эбит. Били нууччалар хоттохоп буолаллар этэ эбит. Биир били биһир уота курдук буолбакка кинилэр пиздец баатык оонньууллар этэ. Ол иһин ону били хайаан биэрбитэ. Били хитэрэн биэрбитэ. Аны киирэ киллэрбитэ олорота. Уонна ол киһиэхэ тыһыынча ыыппытым. Ол нууччаҕа. Но. А так мин ылыахтаатым ити Кераны. Атаан тиийбэтэҕим бүтэһик күн буолла. Ол иһин абаккар быппар ол билдэйсэн хайаан биэрбитэ. Ол биир уолу кытта кэстэн биэрбитэ. Били биһи бириэмэбит уонна бүтэ ровно. Биһи уже уонна бойго оонньообоппут. Ол иһин кинилэр били били түүн били бастакы уруота били нууччаларбыт таххаллар этэ олорго улассан биэбит нууччалар кэннэринэргэ элбэх этэ диэ иһин Хэс диэбит Геликс Макс здорово да Макс почти 30 тыһыынча диэстим 30 бойга үс тыһыынча түү сир дуухалаах олоробун хайдаҕый жесткай Скивал биирдэ да кыайбакка олорор диэ ну скивал бұл Максы билэҕин да Геликсі Билэр бу Айым билэр да. Аа. Скивал биирдэ кыайбыта. Үчүгэй уол эбитэ. Биирдэ кыайыан эбэбитэ. Скивал оонньото сылдьар быһыылааҕа. Оонньотон хаччы. Бүгүн максимум төһөнү хаайдым? Алтан аар тыһыынча ууран хаайдым да. А, алта тыһыынча өттү хаайбытым максимальный. Бүгүн күҥҥэ. Бля, бля, эти истеменен баас уон тыһыынчаны хаайыхпын наада этэ. Аха, көрдүм. Ата артаалар бааллар диэти куһаан баһиргэ турабыт. Биһигинэн наһаа ыксаатыҥа. Отах да. Ага, рикошет, оннук буолуохтаа этэ. Хай. Жестко проебает меня. Арта. Америка же, это что за говнотанк? Дроид, да? Ой, үһүнэн тахсар кыахпыт суох. Ыттын эрэ ыттын, уонна гаастаан тиийэ. Ытта бытты. Эм. Па. Мин бары пробивадилар. Хайна тоҕо гусляламмата ыстыырбыка? Кыдыты төһөнү ыстыырбыка? Экраныгар хотутуллу... Э, тохтор, кэннибэр танка турар эбит. Ты кто такой, ублюдок? Спи давай. Э, шутка. Шутка не надо. Не надо, пожалуйста, не надо. Ага, вот так. Да я могуч. Шутка, я не могуч. Аймуун онньото сылдьыахпын да елка. Ыстыырбыкааттан ёка маска хотутта дии. Э, маскатын хатан хотуппатым дии. Он же не бронированный как бы. Танкователлер туох элбэттэр биирдэҕинэ. Эс. Эмиэ кыайдын да? Ох, пока... Ох, мин өллүм ээ. Уроным Эс, мин бүттэ. уроным суох вообще. Угу. А, кимниин оонньуулларынан олорон диэбит. А, Макс кимниин оонньуулларын тохтор. Аа! Тоҕо мен чааты көрөөстүм. Дьэ бу ырыга хоттордум. 2003 сүүһэр хаайдым дии. На меня не похоже. Эн төһөн аайдым? Биэс эрэ миһэ. Ээ, да? Эмиэ кыйдым оччоҕуна. Эмиэ кыйдым. Ух! Есть! Ото миэхэ дигинэ 2003 сүүс диэн сир духом буолааччык, блин. Уже 4000 сир духалы сылдьар буоламмын хаддар. Бүтэһик танка. Ча давай бүтэһик танка барыххара. Окан утуйуорум айады. Туох диэбиттэр СТРВК башнятын барнятын улаатыннарбыттар быһыылаах бастаан наһаа картон этэ дии. Оннук быһыылаах дии. Тоҕо мин хотуппатым ини. Дьиҥэ куумулунан шубат хотутуллар бата. Алдака. Ча давай последний бой это самое. Давай вызы 55 киисиэххэ диэтим бытта. Тугунан. А, мени сток. Ото стогунан онньугун диэтим бытта. Нем ба. Давай. Наоборот стогун үчүгэй бу. Эй, не мин. Доктор, көрдөрүүм эрэ. Сир духам кыччаабыт үс тыһыынча алта үс сүүрбэ аҕыс буолбут. Эс улахан. Үбэт отут бойга, үбэт бойга ча. Простым побед 6-12. Икки мени. Да. А, а кимниин өнньүһүдьаан диэбитти. А, бу скивал, скивал. Геликс Макс ыйыппыт. Сураҕа билэр үһүгүн дии. Бу Геликс Макс билиэхтээх. Женя. Кимин истибэтибит диэбит. Макс. Лайки прожимаем, ребята. Ханнык Женя? Аны ханнык билбэт эбит Так. Они справа будут давить инде. Угу. Барабыт Справа, да? О, билбэтим. Тохтор мин манна бэйэм билэн кисе хатыгмар тоҕо диэтэххинэ бу манна үстүҥчэ күүс сири дуухам. Бу танка он ити түһэрбэккэ буола хатыхпын наада. Улахан сир духлаах танкан диэ. Мм. Это хаҥа танкам илиһин били үс аҥаар иин кыных маарым сир дуухатын. Мен вообще сток хэпте. Аа, ханаттын диэбит. Билэр диир буоллаҕына диэбит. Геликс Макс эйин билбэккэ олорор. Не припоминает пока что. Анатолий бүгүн. Хадда ханатыан хэби? Аннар көрсө дьыбытын дуу? Хайдах дуу? Жека. Э, көрөн билэр ини. Ото манна стримҥа көстүбэккин. Көрөн билэр. Ты короче билэр үһүгүн. Эйигин билэр. Так. Наһаа Ленин памятник курдук ойун наһаа да кылбайан таҕыстым быһыылаах. Тутахпына мне будут не очень рады. Айдара положение не очень, да? Шүйбай битти. Билэр билэр. Бу ханна барда, блядь, крана. Оо, с правой стороны давить будут диэбиттэр бу бу кэллилэрбит ынырата. Мин Мин Дженнифер Лопеске иннэ диэхпин сөп диэбит. Дженнифер мол били Лопес кимнинер сирнө да Дженнифер а, передай привет Дженнифер Лопезу. Он Дженнифер Лопес. А кто это? А кто это? инне? Да она меня знает, знает меня. Дженнифер, Дженни! Она помнит меня. Романна. Ага. Э, итиннэ, итиннэ, блин, аны өлө аларбыт буолуо дьэ, уолум барап. Сайтлыы пидорастар. Ой. Ютубкан хаҥа бакыммыта. Оннук буолуо да. Таҥарааччыбын дии. Онноор буолма. Ди ити Твичка улаханнык хайаабаттар. Ютубка иһин хайыыллар быһыылаах. Аҥараллар. Онноор буол аҥарааччы. Аратыртахпына. Ага. Ылтым анаар. Блин, ну как так-то, елки-моталки, маты, папа. What the motherfucker? Пока. What the motherfucker диэн А, блин, марлан гайкаларын эритэлиибит. Зохан здесь, всем конец. Ну, почти. түһүөххүн наада этиги. Маны ыксаама. А то бу Е4 акарбат ыксыр ди өлө хатыы турурбут. Да ладно. Так, если что, в нычка түһүөххэ наада быһыылаах. Ити эн нычкар кэлиэхпин наада быһыылаах мин. Э, хотя ыстыбылар им бааллар, төһө олохтоохтору көрүөххэ эрэ кэннибэ. Ох, все фуловые. Эмиэ слив. Э, тоҕо слив? Зоханы кытта хада слив буолуо, хада ханник. Айыын хаҥарымарый? Айыыта харата да бэт, хада оннук буолуо, хатаммат буолла. Бес слив диэн билбэппит. Слив диэн тугум да эбит. Грили хайара, грили. Ага. Блядь, мэһэдэмри ебаный, сука! Будто вы ее посмотри, аппайма бәтіп пат оны аппайма мэһэдэмэ тура. What the motherfucker? Бр, ёкаты вы, дьэр утуйду хаяду. Баккама чолгун хуйдер. Маамар кэпсиэм били. диэ. Аа, чолгун айдер оны. Ыппат таатар бэйэтэ уонна. Мэһэйдииригэр персонал ото. Гриль көстөр эбит уоллар тыхха эбэбит, ёбурбут, ёбурбут светтаабатта дьиктибаабит это. Шутка. А вдруг? А вдруг я попал бы? А вдруг бурундук? А вдруг бурундук темамын? В мире животных программатын ыытыахпын баҕаран киэн бардым быһылаах сусурукуой астыммыт аҕай үөрбүт көппүт аҕай ону мээ диэбит рикошет биэрэбит кыратык мээ диэбит онтон сусурукуой ытаата мааматыгар үҥсэ барда паапатыгар тем более үҥсэ буолла 705 утурук эмэһэ тугу эрэ гыныан баҕарар даҕаны баҕарар гынан баран тугу гыныан билбэт буккул ускул тэскил сылдьар бу уол 705 билигин буоннутун булларыха наада Манна леопард бар. Аха. Тэскил. Да ти ёбурбут сырдатар эбит оҕолор. Таҕыстын, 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 таҕыстын. Мин специально үчүгэй баатыҥ манаан турабын. Угу. Та победа диэн сурук таҕысты быһалаах нарааҥҥыбытыгар. Татар, бу киһи таҕыстын специально кэтэһэ дьыбын. Кэннилээн биэр, меннен куппута Базар. Гриль ханна баар эбит ол? Пять да атахха баппалаалла. Чэ таҕыс ноко. Тукаам, чэ таҕыс баһааста. Таҕыс. Ыт или. Бо, молодец, хотя бы так. Бэйэм да кэлиэм, туаттах. Ыҥырдыҥ. Дьаскы үйдэ дьэргэй. Мэй ёппусмат. Мэй ёппусмат. Киһини сүүрдэ сылдьар. Сылгылата сылдьар. Эдэр баҕа буолама. Такка буол таккан иһээн ду хайаан иһээн ду. Үлээбэппин минник. Кыналлар. Бу Посмат. Бу дьоннор да. Ожа ми хоту ту такарва таскава нюте хоттуру иннен бар дуохту бони. Ах, эту ажака. Эме зохан таш. Меня удалить надо с этой игры. Я есть чит инди пат. Давкалыкка вон. О, дьэ ыстыбы хантан ыркыбыччах буолан ытта. Олин тиийэрим буолу. Ыстыбы рад, а я не рад. Кэлэр манна. Сатан эмиэ киһини ылгылытаары. Кэннибэ көрөн баагым ээ олоҕум элбэх. Бара турукка. Ыстыбын тыытыман, тыытыман ити буолу. Оройун хаһан биэриххэ наада. Кэлэр манна ёбаный, мэ блядь! А! Туоча Фу, это! Аһынным. Өссө өлөрбөтүм. Э, уруунум аҕайах баамия. Түөт түөт тыынча өттө үтэр уруоннахпын. Он тыынчаны никак не удалось. А, талантик! А, баң! Эй, ёки тарам! Эластик мутти ёки. Я выйн. Почти без тыынча бар. Это не? Петр, үс аңар. Ахай, үс аңар диэн эс оннук үс аңар уру тыынча уруну хаайыллар что ли? Оннук хатанар что ли? Сток булла. Аа, оннук аа, сток. Ото стогун эмиэ эмиэ да мы стогунан бастаан ньообутум, онно эмиэ үчүгэй этэ гамма. Таң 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 он это гамма эмиэ барабааны быдан эффективно. Мостоктан Бес меха барта хоттордум да. Угу. Да, давай. Жетинче түүл биһин икки үс тыһынча. Аха, ча давай. Этэҥҥэ. Махтал эйиэхэ улахан улахан бу улахан махтал. Отой туох бу туох буоллаах тыгыдьык. Законный грабеж аччык марта бүттэ. Законный грабеж батах. Мин мин хоҕум буоларен маннык бой оҥорон хоҕат. Отоннук оннук аа. Өлдөөл булун индиинде. Ну, ча давай. Таварс этэҥҥэ. Давай шабат. Чөй бат махта. Анска ньохудаса. Угу. Бэхэп. Вот. Ебал. Молодец. Бүгүн жесткой дата вот ваша. Вот это мужик. Вот это жесткий человек. Так, 29 боев. Средний урон 3 6 сүүрбэ Бля, вы 8 костеров башен можно это. Мы бы охуели, конечно. 18 побед, 62% побед. А... Хаһан мафия буолар с Лерой, не знаю. Я не знаю. Так. Үс тыһыынча 624. 3 624 середуха. Это вообще нормально. По идее. По идее, это нормально. Вузым сердухата төһө буолла осенен бу хаҥа танка. 34 бойтан 3 222 сердуха. Это 1% побед. Хорошо это или плохо? Это хорошо. Это хорошо. Та-на, та-на-на. Это хорошо. Тун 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 тун. Супер коҥҥа мастер көрөбүн да маттям барамын. Почему у меня мастер нету на супер коне? Рыбу. Супер конь мархаб. 2500 биохан. 2600 этэ түһэрбиппин истэ. 659 бойтан биир да мастер мох. Мне не повезло в боях. Надо мастера взять. Мастера надо обязательно взять. На супер коне. Маннык челлендж стрим оҥоруохха. Играю до тех пор, пока не возьму мастер демо супер коҥҥа алта күнү быһа баккабын надо. Университет когда не Хата үөртек. Ата тухтарбын стримнарбын көрүнүлек. Эти ким инден стрим көрөк кына дети кимнагы. Шотни гранни инден стримердер баллар. Олортон көрдөк кынын ошайды була. Та тягынан барын таскабат стримнерлер. Мин колбуру тукталабын кенер. Мин колору жофтан көрөм мин ини үйрөнбүтүм. Да бехеле Онан нахадону мега статистикам бу батак. Әрәре үчү. Аддара хим бир үчү батык озвучивайдыр манан бар. Гранникини для үөрэтиигэ буоллаҕына гранникини үчү ба. Анализтары үчү батык кэпсиир холбура. Но мы видим, что у них есть 121Б, значит они пойдут вот сюда, маннык, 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 буки манны туру, маннык туру, еще батык анализты, анализты кэпсиир. Как будто маннык не стрим смотришь, а какой-то познавающий урок. Как играть. Девик курдук. Немножко так. А вдруг повезет. Ол ити ити холобура ити ник стрим гамай ник стримнерге мен биир киэр бой көрөбүн чейин тахпына. Онтон уже үс бойтон уже утуктан кем барым каддара. У меня не захватывает. Так, такое. Ни прикола, ничего. Каддара ванна каддара. Чумпу бат. Улан бат көннөр Олор он. Так, я иду. Инди бат он олор каддара. Вот. Так, бу ыстылары бараммыт жестко сайталаан биэриэххэ наада. Конкретно, конкретно нагиб. Мега нагиб. На тебе, понял, да? Шутка. Это был испытательный... Туох диэн буоларый? А, өйдөммөппүт бу киһи. Мэри! Хайна! Что такое? Ту-ту-ту! Ол иһин суперкома мастерым мухабит. Тугу таппаппын. Эти уже 800 урона было. Как бы. Было бы 800 урона, но что? У нас урона нету. Ёбры таргым быта. Олла. Урук гранны, ага, үчүгэй бады. Оны бу, оны бу онньугар Макс хайыккын надо. Самое главное, бу манан онньуоххун надо. Игра биһон бырыһына манна көрүөххэ надо, сопоставляющая. Картаҕа. Орто маннык ииннүүллэр, көрө, рактар маннык иин онньуу буолар, маннык. Оны туу билиэхтэ, туу билбэт. Харахтарынан туу көрбүттэр, танка иһиттэн онньуур курдуктар. Бээлэрин Ону маннык били картаҕын улаатыннаран бараҥҥын все происходит вот в этой карте. Минин утарин хайын баша көрбөппүнэ. Надо следовать по карте. Что тут происходит, что да как. Кимытых кави ана анализта. И то мин стримгул ханнык анализтаапын. Как-то так. Аллара баралла. Ол иһин мастерым уохка дүйт эти уже үһүс ытыыбын. Эти мэһэддиитиэн ёбанай барка бар. Кыш, блядь! Сырайдар быһытыйан. Хантан ойон кэбит бу Йо как Ким оҕото бу пушкаҕын ииллар бар сүһү Аныгар тиини мөҕөттүөхтээххин эбэһээт тиини мөҕөттүөхтээххин оччоҕо биирдэ таҕан көр бу мөҕөттүүппэр таптым Оонньууга оннук мөҕөттүө буоллахха тааҥканы оонньуохтаах Эбэһээт мөҕөттөр буоллахха инник Кииннигэр кэлин аалыҥна ааллаҕайда Эмээххиннээн киибин тоҕо киһини кэллин эрийсэ сатыырый Показ мод, что ли? Ёбаный. Кто, кто? Это я не попал? Ладно, и с тем ты меня не попадешь, потому что ты меня не пробьешь. Этот мандыкына вот. Так, аллар түһүөххэ. Ну и потихо. Отбираем вот этих говнецов. Ну, рикошет всегда мечтал об этом. Ай, да блин, үчүдүк көрөр буолка көрүй, ханна көрөҕүн, уҥа ду хаҥас ду. Үчүдүк көр. Во! А, нет, сиргэ түстэ. Земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе. ты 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 Бар, блядь, ёбаный дыр, тут бар. Киһинигэр кэлэн турар булааллар да. Түһүнэ. Таба эрэ баһаалыста, таба эрэ хаата биирдэ табаҕын дуһуохту. О, бу бара. Это бары секретные бажаннары. Скрытные подонки! Та бу бойга урун оҥорботубут. Оҥор да кыахпыт да суох быһыылаах. Арай бу манан бардахпына манан бу мантан киириэхпин наада быһыылаах. Урун оҥор курдук. Надо кииргэ мох. Успеть да, ну танк такой медленный. Дигнер бак паныттым гаман. Что-то я не попадаю. Он эти ёлка. М60 сүүһү кэлэн мэһэйдээс дедим манна. Итиннэ өлбөх урууну хайыхтаатым этик кими. А, Бадгеры. Вообще өлбөх урууну хайыхтаахпыт ки кэлэн иннибет турнаас таймингым бартын просрал. Түү. Главное бэйэтэ да уруу хайбат уонна. Чэ ыт ыт хотутаан да суох буолла дии. Устубинын көрөҕүн. Көрүмэ мин диэки бар. Тоҥ харахтарбын көрүмэ хэптэ. И тоҥ харахтарын. Өллө. Блин! Ну это фейл. Икки, икки тыһын. Тыһынча тоҕус бион аас, икки тыһынча сири духа. Пиздец. Дити М60 ёбаный. Уонна 800 уруоммун, кстати, кими таппатаҕым. Үчүгэй бааты тура киһини. Ити леопарды. Манна уже түөрт тыынчан дигин хайбыт буохта эбит. Сатаналар. Мэйдэһит янна. Ну, он ВБР не помог. Хас туруоннарын барыта сыыһа көттүлэр. Хайдахтыгына кыахпыт суох. Вот. Музыка тыгырбыттырақ. Елки-моталки, как так-то, боже мой, 2К это пиз... Да. Да ладно, хватит с танков. 30, 30, как бы 30 боев. Результат смотрим. Результат 3569. Оформляем. Запечатлим. Во! Ладно, погнали в PUBG. PUBG! Я бог PUBG а! Блин, PUBG киирим это. Аны онну көрдүрүм. PUBG сердуха диэн баар да. Үстүнче 500 сердуха. Блин, Геликс Макска баар буоллаҕына көрдөрүөхпүт хада PUBG. Ити Геликс Макс сыыһа оонньуур. Хаһан даҕаны мин курдук 90 кило оҥорбот, хатаабат. Кини 10 иин эрэ кило оҥорор. 10-15 кило. Это вообще не результат. Как Зохан 99-91 килл и так далее, и так далее надо. Ону көрдөрүөхпүт билигин. Айаҕын атарын курдук. Что, боже мой, что это? Это что, другая игра, что ли, диирин курдук. Понимаете, да? Стрим снайпердер утуйдулар не утуйбут буолуохтаахтар. Театр буолуохтаахтар. Онон көрүҥ, стрим снайперда баабылактарын кытына мэһэйдээмэҥ. Түүҥҥү харахтар дорооболорун Евсян кен здорово уонна лайкын батыгын умнума, баһаалыста, бука баһаалыста умнума, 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 ма ма ма, умнума, умнума. Дьэ Этот мир PUBG Player Unknown's Battlegrounds. Мир Геликса Макса. Это его мир. В этом мире... В этом мире Геликс Макс чувствует себя... чувствует себя как в своем доме. Да, стрим снайпер даман эрэ Эмиэ дьяволынан эрэллэр. Не надо вот этого. Может, другую игру тогда я сыграем? А может, мы закончим? А хотя... Хотя түүн буолла. Значит, что? Это мин захват экрана. Акары ылахмыт. Причем тут захват экрана? Так, захват игры. Так. Көстөр да? Так. Заблокировать. Так, люди забывают, что тут не концерт. Так, тохто, тохто, ханнык кылмыкки. Ранговый гоньон көрбүттү, бидде. Ранговый дени башы, оню... А давай погнали в ранговый. Че, я не могу, что ли? Я же жесток. Тим снайпердер как раз ранговый уохтар буохтар. Потому что у них ранги высокие. Ол иһин биһини кытта оонньообот буолуохтаахтар. Миин кытта. Туох быһыытынан? Аа, туох быһыытынан диэххэ эбии? Туох быһыытынан уһуох буолуохтаахтар. Туох диэн буоларый? Дядялар ФП, ФПП соло в склад оонньууллар. Но вот эти гелик максимум оонньуунар. Танки ранговыйгын хайаатын. Танки ранговый оонньооботоҕум мин, вообще оонньооботоҕум. Зачем? Я не играю в ранговые. Серебро тратить плюс статистика суох буолар. Смысла не вижу. Зачем? В чем смысл? Уходить в минус только. Ну, бону можно заработать, но зачем боны мне? Мне и так хорошо. Ранговый диэн боль буолла дии. Үлээбэппин. Концепт ыларга. А, зачем мне концепт? Уо мин бэйэм хатан сатаабат танкаларым ынырык өлбөхтөрө. Я вообще маннык танка качайдыыр иһин башы тохтутуохпун надо. Оннук маннык тохтуубун. Он бу дьон хатаҥ оробун. Хатаҥ баппын бу дьоннорго. Да хатаҥ оробун ыйда. Рос рос. Уох хаҥарбат э. Аны ыстанабын иин билбэппит манна станабыт да. Дьара. Ну ханна бааллары? Кэтэһиҥ миигин. Алекс Мат. Не надо материться, Алекс. Он Тусив диэн киһи. Манна түһүн диэн ыраах ба түстүлэр быһылах бээлэрэ. Ханнар барааллар Ах вы гребаные. Ублюдки. Вы тут нет? Ах ты! Түгэнник түгэнник! Көмөлөс! А, блядь! Иттэн чмо, сука! Бля, акаар баadi. Блядь, тут бытаан ииттерди, ёбаный в рот. Дьаабы. Да ладно, все. Стрим бүттэ. Нормально поиграли. Нормальный папк.